ka sa XFM. Sang una, wala kumayo may nabalaan. Kun, mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan na tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Mabuti nga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 7:07. Mayong aga sa inyo tanan, mga suki naton nga matag palamati diri sa XFM 100.7 Iloilo. Nagapalayag na ang palatuntunan Bullseye. Webes sa ato sa ring pagparagad. Today is February 5, 2026 or March 5, 2026. Daw ibalik ko sa Pebrero ang bulan now. Sa ato sa ring pagparagad, sa gyapon po nato sa ring mga katrupa reporters, magadulong kami sa inyo sa nagapanguna nga mga balita kag informasyon. Sa mga nagapauna nga mga balita kon panahon ng paghahambalan dari karon sa siyudad sa Iloilo, manainayang pagbutlak sang haring adlaw aga pa. Nagabiti na ang init as of this broadcast time 7:08 in the morning. And sa mga nagapamati sa aton online, wherever you are, sa mga OFWs ta, diin man kamo nga pungsod, kay daway ti pungsod karon nga daway isang Pinoy mo. Good morning, kag welcome na sa ato sa nga programa, Bullseye. Sa tanan sini nga managa-monitor man sa aton on air, sa inyo sa nga mga radio sets, sa inyo sa nga mga cellphones, diri sa syudad, probinsya sa Iloilo, kag kaiping nga kaprobinsyahanan. Good morning, kag welcome na sa programa Bullseye diri sa XFM 100.7 Iloilo. Sa gihapon po ang inyo sining nga katrupang Josel Banyas. Sa nagapauna sining nga mga balita kag informasyon, sa nagapauna nga balita lokal, may babae kagabi suno sa manakakita, ini siya naghibi primero. Sa ulihin nadula kag nasapuan na lang, baw mayad lang kaya si katrupa Romel Paklibar kagabi, mga past 10 o'clock in the evening, nasapuan sa malapit dira sa shoreline sa 𝐷𝐉𝐻𝐿𝐴NOVA Liganes. Ang natabo sining jutayan lang sa malumos mo, kay kung maghambal kita na lumos gani patay na. Jutayan lang sa malumos, nagahabil-habil na nakita sa kagabi sang pinangita sa mga tao, kaya ti gulpi lang sa nadula mo sa pagpati, ini siya posible ara sa tubig. Na-recover ang isining lawas, gin-applyan sang first aid, kag naumpawan ang babayi. Anong rason sang paghibi yato kag nga ang jutayan lang sa malumos? Ang pagpati sa mga pumuluyo kagabi nga nagresponder sa area, nga ang babayi nagmatumato nga luksos tubig. In short sini, gusto iya bala nga mangin matay amo ng teorya kagabi. But ang latest sining investigation sang pulis sang Liganes,
tinguan ta na karon nga ma-check sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Ano kagabi, maayo lang kiti na balikan ni Katropa Romel kag nakabulig man diriher kung anong nagakadapat sining himuon na umpawan ang babayi. She was brought to the nearest hospital for additional examination and treatment. Kay ti gadong line na kagabi mo, mayad lang kay ti nakadigwa bla pagkatapos naumpawan ang babae kagabi, and it was an exclusive coverage ni Katropa Romel Paclibar. Hibalon ta na karon sa iya ang dugang sininga update. Kag sa dugang pagisininga balita, lokal ang mga vendor sa super, ang mga bolantiro kag bolantira bala. Taga syudad maning iban, ang iban taga probinsya. Nagareklamo sila, they were not given sang pwesto sa Iloilo Terminal Market or sa super. Ang reklamo nila kaysang una, nakita ninyo dira kon hapon hasta magkaganhon, may naga-display sa sagwa sa mga gina-retail bala ng mga ulotanon or ano man da nga pwede makwartahan halin sa tangkong, pagkanto ka sa dahon sang kamote, gabi, takway, abalong, ang dahon, kag iban pa, langka, munggo, sibuyas, kamatis, bombay, ara da sila nagahilira sang una sa old terminal market sa kilid, ara sila sa kilid sang supermarket, galibot na sila, particularly there is a area ano na gani nga street na da kundi halin ka diri sa may Robinsons nandira sa kilid yada, kilid bala sang Fuentes, pagkatapos malibot ka sa tubang sang Rose Pharmacy nga area, nan nagahilira da sila, duha ka pa napagawa ang ila sini nga gina-occupy. Nagapaningko 5 kay ti pareho sini baklo nilang takway, isa ka bugkas na, dako na ang binugkos. Kung kaisa do tama paana ginabaruron, baklo nila na tingob, kiskisa nila na, pagkatapos utdon, hulugasan mo nilang kagilunod sa kundin mo isakot, ginatumpok-tumpok nila kay ginabaligya tag 20, tag 50. Kung sa dahon naman sa abalong, ginabugkos nila na, nabaruro nila kag ibugkos, tumpok-tumpokon kag ibaligya. Amo man sa kamatis, ginatumpok-tumpok nila na, bakal ka 20 pesos, 50 pesos, Bombay kagahos, amo man. Pagkadto sa sinukob nga kadyos, sinukob sini nga munggo, pwede kada kabakal sa sagwa, gina-retail nila na. So, ini sila nagareklamo nga waay sila ginhatagan sang pwesto, waay sila gin-providan sang lugar dira sa Iloilo Terminal Market. With the support of the cost-oriented groups kahapon, nagrally sila dito sa Iloilo Terminal Market. Hibaloon ta karon ang dugang sininga detalye kay katropang Phoebe Tibor Morales, kag sa market in charge, kag sa local economic enterprise office under ini sa local economic enterprise office ang ano bala ang tanan nga mga public markets ni is under LEEO, which is an income generating sini nga office nga mo ni nagapamalakat sang tanan nga mga income nga mga projects dari syudad, pareho sa bisang Iloilo City College or colleges, pagkatapos House, mga public markets ta, that is under all of that sa idalom ina sa Local Economic Enterprise Office. Sa idalom ina ni Miss Maricel Mabacquiao, tibalon ta na karon kung anong sabat ni Miss Maricel Mabacquiao sang LEEO, may kang tanan sa reklamo sa mga vendors. Ang mga bolantiro kag bolantira nga iban taga probinsya na. Ang mga bolantiro kag bolantira halin sa probinsya, nagasulod na sila sang una sa Iloilo Terminal Market. Dalagko na ang ila sini nga supply sa gidadala. Mabaligya kada sang saging, mabaligya kada kapayas, suha, pakadto sa iban pagid sini mga lutanon. Gina-deal nila na da sa super. Ang iban sini may mga papag na da sa una nga pwede mo markilahan, tungtong mo dira kag i-retail. Labi na gid kon may tiyempo ka pa. Kay kon Webes, diri sila sa Haro. Kita nyo sa Haro da
damo sa mga bolantiro kag bolantira alin sa Leon, sa Limudyan, San Miguel, Haniway, Badyangan, Maasin, Kabatuan, pagkadto katos Kalinog, may mga taga Banati, may taga Anilaw. Lain-lain nga baligya na halin sa mga prutas, pakadto sa Ulutanon, pakadto sa uga o kon dried fish. May mga nagabulante sina. So ang market day diriya sa Haro is every Thursday. Miyerkules pa lang, ara na mga bolantiro kag bolantira, nagahigda na sila overnight, and then pagka Webes, nagapala uli na. That's why nga kung gusto mo magbakal sang preska gid yang mga balaklon kung Miyerkules sang hapon or mga nagainangop na blagabi, ara da nagailabutan da ang mga bolantiro kag bolantira sa Haro Big Market. Sa super, all day na daya, adlaw-adlaw may naga-deliver da, may naga-bolante da halin sa probinsya. May mga nagadulong dira, particularly Domingo, sang hapon. Kung kaysa late morning, nagadulong dira ang mga taga Haniway. Mga hindi maubos kabaligya sa taga Barangay Kensad diya sa Barangay Takas Haro, ginadulong nila na dito sa super, ginadeal nila sa mga nagabalaligya to, may mga pwesto, may mga kiosko. Pagkatapos, hulat-hulato nila na kung hindi mabayaran, in the afternoon mabayaran sila, puli naman sila to sa Haniway. Amoning plastada sa mga ginatawag tanga bulantiro kag bulantira. Wala sila sang permanent nga space provided sa mga public markets, kundi kada market day lang or in a specific day, nagadulong sila sa mabalaligya kung kaisa ginapa-wholesale nila sa mga nagabaligya sa market, or sometimes sila mismo ang naga-retail, nagabaligya retail sa isak adlaw, duwak adlaw, for example sa ILOILO Terminal Market. May mga madamo diri sa mga vendors, mga bolantiro kag bolantira actually, ning mga tag-isa duha lang kadlaw. Haro Big Market number 1 na, number 2 Super, number 3 La Paz Public Market. Damo da ang mga nagabulante, damo da nagabalaligya alin iya sa Kabanwahanan sa probinsya. Ginadeal nila kay ti dira ang mga dalagko sini nga mga komprador, ang madalagko sini nga mga nagabalaligya bala sang utanon, kararuton, kag iban pagin sini nga pwede mo baligya alin sa uma. Sa una gani baligya kag puso tagpila lang tag 8, di ba? Tag 10 piso sa gidlagko. Subong puso iya nga lagko, ba Diyos ko, tag 50 hasta 80 pesos kinilo na subong ang puso. Mayad lang kon kaysa kon hindi tusong manog baligya. Kay kung tusong manog baligya, laba pa ng pungango ya kon kaysa. Sa pungango palang tunga na kilo mo. So ato ni karon nga himulbulan nga balita sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Sa ato sa nga mga taxi patrollers, XFM taxi patrollers, good morning gid. Sa mga taga Hydra taxi sa grupo ni Mr. Rodolfo Dilapos, good morning gid. Sa mga taga BDO taxi, sa mga taga TR taxi, sa mga taga Blue taxi, good morning gid sa inyo tanan. Thank you for listening. There is XFM 100.7 Iloilo. Kag sa tanan pagin sini nga mga taxi drivers sa iban pagin sini nga mga units, kalakip man ang mga modernized jeepney drivers nga nagamonitor sa ato sini nga pagparagad diri sa programa Bullseye sa XFM 100.7 Iloilo. Pwede ka mong kapadala sa inyo sa mga comments, reaction, kag opinion sa ato sa nga pagparagad. Just comment that sa live streaming sang XFM, sa XFM Radio Patrol Iloilo Facebook page, or hindi gani message sa aton sa nga Facebook page ang XFM Radio Patrol Iloilo, or i-text ninyo sa 0950-975-6970. 7:19 in the morning sa ato sa nga pagparagad, ginadulong sa inyo sang Santhone Gold Coffee Mix, ang kape nga may collagen kag glutathione, magluwag sina may mangosteen, ang palaya, malunggay, garlic kag spirulina. Make the most of the value of your money. Bota malon sini, kung may inom nam lang gi kamo sang kape, siguraduhon ninyo may nutrients, kag madamo nga nutrients kamo nga makuha. Make it Santhone Gold Coffee Mix. Ang Santhone Gold Coffee Mix mabakal sa suki nga mga butika kag pharmacy sa siyudad sa Iloilo, sa probinsya, sa suki ninyo. Nga mga butika kag pharmacy.
nationwide actually kung may mga branches darang Mercury, ang Rose Pharmacy, TGP, South Star Drugstore, All Green Pharmacy, Generica, Watsons, or inigani pwede ka mo ka-order sa Shopee kag sa TikTok Shop. Pwede ka mo dira kabakal sa mga produkto sang Yes to Health Incorporated. Now, sa mga nagapauna nga mga balita sa international scene, daw naubos na pudpud ang air defense system sang Iran. Ang ila sa nga mga radar ginatultol sang Estados Unidos kag sang Israel kag halaka pang bomba. Ang ila sa nga mga leaders nga ginapatian at tuyo nga i-elect para magbulos sa supreme leader nila nga napatay nga si Ayatollah Ali Khamenei, ginasunod man niya bomba kay Israel. Daw halos na ubusan na opisyal ang mga elders ang Israel or ang Iran para yang himuon nilang supreme leader of Iran. May bata sang nagligad to si Khamenei, napatay man. During the first strikes ang Israel kag US. Ang isa niya pagid ka bata, happens to be just 56 years old. Napatay man. Ang iya sining babae nga bata, napatay man. Ang iya nga umagad, napatay man. Ang mga top leaders and officers sang Iran military or membro sa ila sining armed forces, nagkalamatay man. Lately, may gusto silang ibutang kung tani nga supreme leader. Nagtinipon-tipon naman sila. Grabe ang intelligence ng Israel kag sang United States of America. Natultulan gyapon sila, kondiin sila nagamiting. Binombahan naman, pinaluparan, missile. Yudi kakakya, ubos naman kapatay. Karon, headless, leaderless ang Iran. Wala sang ginakilala kagway sa may na-elect pa kag wala pa sang may nagapungko nga supreme leader of ang Iran. Sa to sila pag-intende, the one who runs the affair karon sang inaway, amoya kon sino ang top leader sang ila sining IRGC, ang ila sining Iranian Guard Corps. Amo na karon ang nagadumala didto, Revolutionary Guard Corps, di ba? So, tuyo nila gid nga mag-elect kun tani sang elderly kag mangin successor ni Ayatollah Ali Khamenei. O galing kay delikado subong mag-attend sa meeting. Kay basi bala kon idulong mo lang imo sini nga kabuhi sa meetingan bala. Bangod kay grabe karon ang penetration sa mga CIA, sang Mossad, sang Israel. May ara na puwersa nga nagsulod sa Iran actually. Not only Mossad intelligence units or unit ina sang Israel, hindi lang ang CIA but actual combatants gidya nga mga Israelinhon halin sa IDF, Israel or Israel Defense Corps, kag halin man sa Estados Unidos nga didto karon sa Iran. Right now, halos na-neutralize ang air defense system sang Iran. Amo ni nga way na nila pinalupad ang ila sining B-2 bomber. Wala naman nila pinalupad ang mga F-22 fighters, which is stealth. Botang balon sini hindi dali-dali ma-detect sang radar. Way naman nila ginpalupad ang mga stealth fighters nila nga iban. Ang inapalupad subong amo ning B-52 bomber sa pagkadako-dako nga fighter plane ini. Ang karga niya sini lunsay missile. Iniya pang pang bira-bira isa kalupad mambalikaw mahulog lang pulo ka bomba pwede. So ini bangod sang na-neutralize na ang air defense system sa Iran, hindi nalila ma-detect nga nagapadulong lugar na kitaan, ara na sa ibabaw, daw dapay na nga nagalupad-lupad sa kawaan, tianhon mo na. Kay ti antes ikaw maka-aim, antes ikaw maka-sight sa eroplano or sa fighter jet sang Israel kag US, yun kaya galupad ng ilayang missile kag rockets. Hindi naman nila na detect several miles away, several kilometers away. Kiti may ara sila radar
that could be useful up to mga tag 1,000 kilometers away, tag 3,000 kilometers away. The farthest is 5,000 kilometers away. So 5,000 miles, hindi kay kilometers 5,000 miles away. Kung na-set up ang ila sining air defense system, makita nila na sa radar, sa monitor, nga may nagapadulong sini nga aeroplano, fighter jet, may drone nga nagapadulong. So mapreparahan nila na mapaluparan nila dayon sa interceptor, kag mapalupok, ma-intercept sa kawaan, o galing naguba ang ila sining radar, hindi na sila makamonitor. Why na sila may makitaan, lugar nila matalupangdan, ara na daw dapay, nga nagalupad-lupad sa kawaan sa babaw nila. Amo ni subong kakampante na ang Israel kag ang US sa pagpalupad sa ila sining madadagko nga mga fighter jets, mga dadagkuan sining mga fighter planes, ngang karga sini, solo, piloto, kag co-pilot. Ang iban nga unod dya sini, bomba na kag missile, kalakip na daang rockets. So, amo ni karon ang sitwasyon dito iya sa Iran. Of the more than 2,000 targets, almost na-saturate na ini. Ang latest sining destruction sang US kag Israel, amo ang sikreto sini nga hilimuan kag dira ang enrichment sang uranium. Dira ang production posible sang ginatawag sini nga nuclear weapons, which is part lang gid iya sang kapital sang Iran. Kundi ang kapital sang Iran, Tehran, sa southern part of Tehran nang gid, within the urban areas, or urban area sa Tehran. Isang syudad, ara lang da southern part. Ini na monitor sa Mossad, na monitor sa CIA, and was stricken off the map. Napalupok ini, naguba ini, sang bomba, sa missile, as of yesterday, nga series of bombings sang Israel kag Amerika. Deeply hidden sa idalom. May tunnel sa idalom. Sa ibabaw sining building, pero sa idalom ya may tunnel nga dito sa idalom ang enrichment sang uranium believed to be. Dito sa idalom ang ila sining production possibly sa nuclear warheads. And that's the latest so far. As far as ang gyera dito sa Middle East is concerned. Ang inakabalakan lang subong amo nang ginatawag nga emotional sining outburst sang Iranian military. Ila sining guard corps. Bangod sang very very emotional, sila subong kay napatay ang ila sining supreme leader, napatay ang mga top leaders sa ila sining guard corps. Ang nagakinabo subong daw ang gwa niya dito naghalin, dito sila niya nakaplastar ang mga taga-US, paluparan ta missile. Amo na ang mga nagakinabo subong. So ang report nga may nabilin pa nga missile, ang Iran ining hypersonic missile, which is twice as the speed of the sound ang isa niya kada sigon. Mabudlay ini i-intercept. So may nabilin pa reportedly. Pero they're running out of missile launcher. Kaya hindi mo ma'am na pwede nga pikpikon na mo na. Go. May tanikon ido na kay pikpikon na ka. Go. Madalaga ng ido. Hindi. Kinanglan mo launcher. Pagkatapos di calculated pa ina. Kaya naka-attach ina sa ila sining monitor. Nga i-calculate ni mo, i-program ni mo kung diin nga coordinate sa matupa. Ti uay na sila subong sa radar, amo nang mabudlay para sila sa nga operation. That's why nga ang US permi kag Israel nagasiling, it's a surgical operation. In short sini, pinpointed na sang coordinate. Yang coordinate kay na kung nabutang 90 degrees to the south, 45 degrees to the east, or from the east, tapos 60 degrees north. Dira yan na iguon. Amo nang ginatawag ng mga smart bomb, which is a-guided missile. Miara man ini mga missile nga guided by what we call as mga gina-pinpoint gidya sang pointer. For example,
your cellphone nga nag-emit sang signal could be used as a pointer. Ang imo sining cellphone basta nagaandar, pwede nila na ma-hack kag ma-locate ang imo specific location. So mo na i-target nila. Kundi in ang tao nga ina, amo na ang igugol sa misay. ما في They can do سيارة that. أصلا يا كريم. ما Kahibalo في سيارة. ka mo nga na-hack since a year ما ago بتقطع. sang Israel kag Estados Unidos. Ang mga CCTV هاي ضربة. sang Iran, هاي i-search ضربة. ni kung na-hack nila, matrace nila kung diin nagakadto kag ma-pattern nila kung ano ang movement sang ila sini nga target nga individual, mga top leaders of Iran. Amo ina makabiyan ka advanced ang technology sa mga taga-Israel kag sang Estados Unidos. In terms of intelligence gathering, in terms sang pagtipon sang intelligence, US seem to be number one. In terms of using the technology, mga hacking nga ini, tapos ang mga surgical missions or surgical bombings, US ang number one. But in terms of execution, in terms of planting source or tawag nato sina DPA, Deep Penetration Agent, Mossad of Israel is number one. Kahibalo kamo nga at the time may mga contingency measures according to reports ang Israel kundi na pinpoint na kundi si Ayatollah Ali Khamenei nakaplastar ang contingency measures adto kundi sa mapatay sa paglupok sa missile. May drone pagid nga nakapreparar nga if in case amo na ang mapalupok kung makapalagyo si Khamenei sa lugar, amo ina ang mapalupok sang ginasakyan ni Khamenei. So amo ina ka tawag nato systematic ang ila sini nga mga preparations. That's why nga hambal gani sang source nato nito sa kay ano bala? To sini nga interview from Israel sa kay Mark Saladio from Kalinog. Hambal ni pa-remark, selling niya it's as if Israel who was built for war. Kita nyo, tama ka-advance sila. May mga missile, may mga bunker sila, may mga bomb shelter na sila nga na obra. Ano ang pungsod nga may bomb shelter? Israel lang. Ay mga rockets lang hindi ka penetrate na sa bomb shelter. Ang madalag kuan na gidman nga mga missile, katulad sa mga hypersonic kag intercontinental ballistic missile, amo na ang pwede makadestroy sa mga bomb shelters. Pero mga ordinaryo lang ni nga daw tamalapaa, daw tamalahawak lang ni nga mga bomba. Hindi pwede. Kag hindi kaguba na sa bomb shelter. That's why they are stating nga ang Israel was built for war. So ginabantayan na lang subong ang Middle East. Saudi Arabia. Ginabantayan subong United Arab Emirates. Dubai, Qatar, Oman, mga balantayan ini nga mga pungsod kay daw dira nakapuntariya ang mga pagpangatake nga ginahimo sang Iran. Sa Dubai, nagaginutok didto ang mga pasahero nga gusto iya magwa sa Dubai. Not only Filipinos, but halos tanan nga rasa nga to didto. Nagaginutok. Sa Qatar Airport, nagaginutok man. Kay madamo man ang gusto nga magwa sa Qatar because of war. Dito sa Abu Dhabi, Dubai, Abu Dhabi, Qatar, grabe dito ang ginutok sa mga pasahero trying to sneak, makagwa. Pero ang problema sini, kay wala sang scheduled flight. Sirado karon ang airspace sang Dubai. Siradong airport. Sirado man ang airport sang Qatar. Problema nga dako ini sa mga manog pauli. Pero what is good para dito sa Ilaya? Just like for example, in United Arab Emirates. Sa United Arab Emirates, may mga naalangan dito nga ang ila sini nga flights, ang ila bala sini nga R&R dito ya sa United Arab Emirates or Dubai. Mga ano lang naghugpa lang dra and waiting for their connecting flight
back to their destination including the Philippines. Iban sining mag-connecting flights gani ang ila RNR South Korea nibla Korea. Kalabanan din Korea. May ara nga dito sa Dubai or dito sa United Arab Emirates. Karon maagi lang ni sila. Problema na alangan sila pag close ang airport operations na alangan. And they are numbering hundreds. Kahibalo kamo kung anong ginhimo sang mga authorities dito sa United Arab Emirates kag Dubai. Ang tanan nga pasahero sa sulod sang airport ginpangitaan nila sang hotel to stay. Sagot sang gobyerno sang United Arab Emirates kag Dubai, ang tanan nila sining expenses pagkaon pagkadto iya sa hotel accommodation. While waiting para ila sining flight back to their destination. Kung diin man sila makadto kay ti sirado ang operation sang airport, close. Hindi pwede palupad eroplano kay sino dito ang maman sila sining tower. Sinong maman sang counter sang naglalay sining airline companies kay ginsirado. Kay part of airport sang Dubai, isa sa pinakamatahom sining airport. Kung nakaagi ka mo sa Dubai, isa sa pinakamatahom sining airport. Naigo sang missile from Iran. Pero partly damaged lang. Hindi makakripol sang operation. Ang problema lang, precautionary measure nga ginhimo nila, wala nila ginpadayon ang mga flights, ginsirado nilang operation sa airport dito ya sa Dubai. Kaya kung magpa-Dubai ka mo, malawig ang ila sining airport. Kinahanglan mo pa magsakay sa tren, pagkadto gidya sa main airport. Manaog ikaw sa eroplano. Pagkatapos, pagpanahog mo sa aeroplano, agi ka sa tube, makadto ikaw sa daw passenger launch, mahulat ikaw dira sang tren, masakay ikaw sa tren, mga around mga 5 to 10 minutes ang imo sining ride, malibot lang nas bukid, and then dito sa main office sang airport, dito mo pick upon ang imo sining baggage kung may check-in baggage ka. Could you imagine? Ang imo sining travel time, halin sa ginsakyan mo, sa ginugpaan sa eroplano, pakadto sa lugar kung sa din gawaron mo, kuwaon mo, ang imo sining check-in baggage, ang imo sining bagahe bla, nga gin-check-in, ginpadala sa eroplano, nga hindi mo dala sa sulod. Masakay ka pa mga 10 minutes, pulo, pak minutos ang sakyon mo, tren pa na, galibot sa bukid, amo ina kalayo, ang main office, ang airport, pakadto sa runway. Nga imo sini nga ginpanaugan. Amo ina kadako ang airport sang Dubai. Ti part of that, na damage. Naigo sang bomba or naigo sang missile. Amo ini nga napilitan ang Dubai government sa pag-close temporarily sang airport operations. 7:38 in the morning. Dito naman sa United or sa Abu Dhabi area. Ti kabalaka man to mga taga Abu Dhabi kay tabok man naman sila mo sang Iran. Gina-target man sila dito. Good to know nga maayo ang ila sining air defense system na intercept ang kadamuan sa mga missile. Ang iban nga drones nakanugid, nakalupok gid. May mga damage man dito nga buildings. Dito ya sa Qatar, sad to say, hindi ka man kapauli dito, gusto mong pauli, kay sirado man ang airport operations. Dito ya sa Qatar. So, amo na karon ng plastada, ladies and gentlemen, pero kampante ang mga Pinoy dito. Nga ma-resolba ini the soonest, kag maproteksyonan sila sang United Arab Emirates, maproteksyonan sila sa mga taga-Qatar government, maproteksyonan sila sang taga-Saudi, Kingdom of Saudi Arabia. It's already 7:40 in the morning sa ato sa nga pagparagad diri sa Palatuntunan Bullseye. More update diri karon sa ato sa nga pagparagad. Stay tuned. May scheduled interview kita katropang John Ray. Diri kita sa impeachment against the Vice President. Mauna kita sa impeachment. May duha ka mga impeachment complaints nga kahapon gindeliberate sang House of Reps Committee on Justice headed by Congresswoman Jervil Luestro of Batangas. And ang Vice Chairman niya si
Congresswoman Zamora of San Juan City. Karon, ladies and gentlemen, sa binutuhay kapon to determine sufficiency in substance. Kaya na determine ni ang sufficiency in form. It was determined nga sufficient in form. Anduha ka may impeachment complaints. Amo ini ang Zabala impeachment complaint. Kag ang ikaapat, amo ini ang Cabrera impeachment complaint. Sa binutuhay sa determination sang sufficiency in substance yesterday, ang boto is identical. 54 ang nagsiling nga sufficient in substance. Isa ang naghambal nga hindi, wala sang abstention. There are 55 congressmen who voted. Sino lang ang naghambal nga hindi sufficient in form? Si Congressman Bong Suntay of Quezon City. The lone wolf sa sulod sang Committee on Justice nga nagsiling nga hindi sufficient ang substance to impeach the Vice President. So may mga may mga grounds. Ang mga grounds ini ranging from confidential fund expenses to intelligence fund to utterances of the Vice President, threatening the President, up to the extent of iyasining expenses during the time sang inisya ang DepEd Secretary at the same time as Vice President of the Republic of the Philippines. Kalakip man dere ang party sa iyasining kuno nga salin nga not proportionate ang iyasining nga salin way back in 2023-2024 sa iyasining legal source and sources of income. We have on the line, kilala nyo gid ini, nangin head ini sang tawag nato sa public prosecutor sa House of Representatives. And ini siya congressman before sa 5th District for several impeachment complaints nga nakapasakop ini siya. Mangutan na kita, may kang tanan sa anong masunod sini after nga na-determine sang committee nga sufficient in substance ang impeachment complaint. Pagkatapos, what will be the next and anong matabo sini kung mapasa na sa plenary. We have on the line sa ato sa linya 5th District former Congressman Neil Junjun Tupas. Congressman Tupas, si Katropang Joe Salbania sa XFM ILOILO. Good morning, Kong. Yeah, good morning, Katropang Josiel. Maayong aga sa atong tagpalamati. Salamat gid sa tempo ini Congressman Tupas, dahil hindi ko na maisip kung kapila na kita sini magtabuay sa istoryahan na sa impeachment complaint kag isa lang diri ang person concerned. The common denominator is the Vice President, Congressman Tupas. Yeah. But right now, daw tapos ng batalya, Congressman Tupas, as far as the remaining 2 impeachment complaints against the Vice President sa Committee on Justice. Nagbuto na sila kahapon, 54-1-0. 54 yes to impeach the Vice President. 1 ang naghambal nga why sang sufficient substance, na 0 ang abstention. So cases like this, what will be the next? Anong masunod sini? May time constraint diri or may schedule nga ginasunod sini diri ang House Committee to present this? Diin sunod sini sa plenary na Congressman Tupas? Well, may ara nga rules of impeachment. Nga amo nang ga-guide sa House of Representatives, no? So hindi bala na-discuss ta nga ang impeachment pwedeng shortcut, iniya amo ni ang long process. So ang long process nag-agi sa Committee on Justice. And to simplify it, may 3 ka stages ang Committee on Justice kung maagi dira impeachment, no? So ang una, ang preliminary, amo nang bago lang matapos kahapon. Katropang Jocelyn, ang preliminary, it is just whether it is sufficient in form and substance. Kag positive kahapon, no? 54 against 1 ang voting. So makadto na kita subong sa submission of the pleadings, submission sang for example, i-require pag-answer ang respondent, ang Vice President within 10 days. Tapos ang complainant pwede man sila ka-reply. Tapos ang respondent naman, Vice, pwede ka rejoinder. And pwede ka submit sa mga affidavit. So this is the second
stage of the impeachment, the Committee on Justice, we call it submissions and pleadings and affidavit. And ang purpose Katropang Josil, is whether there is sufficient grounds for impeachment. Hindi pa ni probable cause, ha? Third stage pa ina. So, anong butilingon sa sufficient, whether there's sufficient grounds? Ano na, may enough evidence bala to support the impeachment? Mabutuhay liwat ina, Katropang Josil. Mabutuhay liwat. So, ang buto sina, ang second stage, whether there is sufficient grounds for impeachment, simple majority lang. Pero kahapon, ang first stage, ang preliminary nga sufficient in substance, simple majority pa lang ito. And kung makapasar na sa sufficiency of the grounds, makadto sa pinaka-last stage, which is whether there is probable cause. So ang probable cause may hearing na pero actually hindi ginitutod nga hearing. Ano lang examination and cross-examination of the witnesses by the members of the committee. So wala dalabot ang abogado. Hindi da pwede yung mga abogado sang complainant, hindi pwede sang respondent. No? Wala na muna ang kakatabo sa ibang impeachment before, wala namon gina-allow na. So congressmen gid lang nga members of Committee on Justice ang makaasang question. And after that, ang munang third stage nga mabutuhay sa kung may probable cause. Ang probable cause hindi na simple majority, absolute majority. And after sa third stage, kung may buto, then i-send sa plenary. Kung ang plenary, depende sa plenary. Kung i-affirm sa plenary, din makadto sa Senado. Kung i-overturn sa plenary, ang bulo sa plenary nga, 1/3 ang threshold sa plenary, 1/3, mas ang plenary nga hindi na sufficient, wala sang probable cause, then i-dismiss. So ultimately kung maka 1/3 dito sa plenary, then makadto sa Senado. Kung hindi, dismiss ang case. Okay. If we speak about this submission sa mga pleadings pa lang, sa committee level pa lang, sa Committee on Justice pa lang Congressman? Tanan ini nga matabo subong ining tatlo ka stages Committee on Justice. Sufficiency and form substance, first. Second, sufficiency of the grounds sa mga pleadings sa affidavit. And third, probable cause. Ining may hearing. Cross-examination and examination. Tanan ini sa Committee on Justice. Ano tabo abi during the deliberation sa sufficiency in substance, Congressman Junjun? Gintackle nila dito one by one ang mga grounds. And it was Congressman Rufus Rodriguez who served as the professor sa Committee on Justice at the time. Siyang manugtirador sa anom ka mga grounds. So, with that, sa iya sining statement, siya niya, of the 6 grounds submitted or enumerated, sila niya, I found nga ang apat sila niya is not sufficient to impeach the Vice President. I found it niya may duha ka pwede magamit as to the grounds for impeachment sa Vice President. So kinanglan nila i-repeat ina nga process sa Congressman Junjun? Well, ang sufficiency of substance actually dito lang sa complaint lang tawon mo. Okay. So kung ang recitals ng facts, for example, it constitutes the offense charge. For example lang kunabi ang confidential funds. Will it fall under, kung tutuod na, assuming it's true, would it fall under the betrayal of public trust or culpable violation of the Constitution? So amo lang na, hindi na kamo magwa pa sa complaint. And usually, kung tutuod din man I mean, mayara ni nga legal kag mayara nga political Kung legal ang lantawon ta, syempre it would really constitute. Diba? Siyempre, let's say, malversations ang funds. Pagkatapos, may graft and corruption May so bribery. It would constitute. May bribery So, ugaling, ang history sa impeachment sa Committee on Justice, ang political side, kung dapat patyon mo sa insufficient siya ang substance. Kaya once nga insufficient mo ang substance, pwede na kasabat ang piyak. So may ara nang habuyay na sang pleadings, may affidavit ng witnesses. So ang ikaduha nga ground subong hindi lang niya nga complain, kundi ginapasabat na si Vice President sa second sa sufficiency of the grounds. Tapos may mga witnesses na let's say ang complainant o submit ka mo sang witnesses nyo, affidavits nila. Amo ni dapat ang time
nga lantawon mo. Pero hindi pa ni probable cause, ha? Ang sufficiency of the ground, subong, prima facie lang eh. Ano ba silingon sa prima facie? On its face, at first sight. Kung lantawon mo ang pleading sa complainant, kaya ang pleading ni Sara Duterte, is it sufficient to proceed sa trial or sa hearing? Are there enough evidence to support the grounds for impeachment? Ang third ground niya, amo na ang probable cause. Lain ang probable cause, lain man ang sufficiency of the grounds. We call this prima facie lang niya subong, ang ground nga ni subong. Ano ang prima facie? Mas manubuin na sa probable cause. Okay. Ang statement tabi kon sa kay Congressman Rodriguez pamatian ta kahapon, Congressman Junjun, ang hambal yang may mga grounds nga nagapati sa does not constitute an impeachable offense. Pero may ara grounds sa pagpati niya pwede magamit to impeach the Vice President. So pag talakay nila during the submission of the pleadings, the determinations ang tawag nato sa ning probable cause, Congressman Junjun, isa-isa ho nila ni ang mga grounds kung bala ini kan naga-constitute sang impeachable offense or desisyon na nila as a whole. Isa-isa ho ni. Okay. Isa-isa ho because ang purpose ng Committee on Justice is mag-go through bilang sa trial sa Senado or hindi. Kag kinahanglan before mag-go through sa trial sa Senado, sa report niya sa Committee on Justice, kinahanglan maubra siya ng articles of impeachment. So ang Committee on Justice ang maubra sa articles of ang articles of impeachment isa-isa ina. Ano ang offense? Like for example, confidential funds. Ano ni siya nga ground? Culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. Ang bribery of DepEd officials. Ano ini nga ground? Isa-isa ko nila eh. And actually premature pa ang discussion kahapon na mahambal ka nga hindi siya mag-constitute sang grounds for impeachment. Because amo pala ni subong pala ni istoryahan eh ang sufficiency of the grounds. Kahapon to recital of facts lang to. And sa akong experience, kag based sa rules, tanan to ya katropang dya 𝐁𝐔𝐋𝐿 to ya sufficient tong ground kay kuan lang eh tanto abla confidential funds bribery of DepEd officials plan to murder assassinate the president, first lady speaker, o ang wealth sa SALN, ang destabilization, sedition, and insurrection. These are all if tantawon mo sa rules kung sa sufficient in substance gid man eh. Kung away na subong iya sa second ground, sufficient ba lang nga grounds ni based on the sabat ni Sara Duterte tag sa mga affidavits. Ang problem lang dire, there is also a possibility that the respondent hindi siya magsabat. May posibilidad. So kung hindi siya magsabat, i-enter ang general denial, but silingon, ginadinaya tanan. And i-require gyapon sa Committee on Justice ang complainant nga mag-submit sang ilang mga pleading kag affidavits. And based on that, mabutuhay. So bisan magsabat ta si Vice President Sara Duterte or not, this will proceed ultimately mabutuhay sa probable cause. Okay. So, in short, ni Congressman Tupas, with the result kahapon, almost unanimous, 54-1. Si Congressman Bong Suntay lang to nagbuto nga there's no sufficient substance ang impeachment complaint. Based on your experience, pila nag-impeachment complaint nga nangin prosecutor ikaw, kag nag-lead prosecutor ikaw, Congressman Tupas, sa amo ni nga turnout sang binutuhay, do you think masabat dari ang Vice Presidente sa committee level? Masubmit sa mga pleadings pa sini? Is it necessary nga masubmit sa pleadings kagatubangon ini sa committee level sa determination sang grounds at the same time probable cause, Congressman Tupas? Depende na subong kay Vice President Sara Duterte. It seems nga grabe ang butuhay kahapon, no? So 54-1. Isa lang ka impeachment ang natapos gid sa committee level, and that was in 2011 ang kay Ombudsman Mercedes Gutierrez. Kag during the sufficiency of substance, natandaan ko, duwa man to ka complaint
42 to 16. 41 to 15 amo nang butuhay. Kag despite of that nga damo ang nag-oppose sa sufficiency of substance, nag-proceed adto nga impeachment, pero ini iya it's very very easy kay 1/3 lang kwaon eh. And ginalantaw naton subong ang miyembro sa House of Representatives mga 315 more or less. Ang 1/3 sinis 105 lang. So kung may 54, kung ang 54 nga adto, more or less mabuhinan man jutay, pero more or less lapit na to, most of them will vote for impeachment. Akong pagtulok ha. So ang 105 na 1/3 sa House of Representatives, it's very easy to get. And it is up to the strategy of the Vice President kung ipakita ay nangadaan ng alasya ang iyang depensa. Kung ipakita yan ang depensa yan, then participate siya sa Committee on Justice. Pero kung pag-uun niya ang depensa ya, lantawon niya anay, na kung mag-proceed man sa Senate, pwede man nga dito yan na lang ipagawa sa Senado. So it depends on legal strategy. Okay. It's a battle of the minds, ha? Congressman Tupa sa mga abogado, ha? pero lang tawa bala katropang Josil. Sa subong lang tawa bala Senado ang composition. May 24 nga senador. And inahanglan ang 2/3 decisize. It seems, ha? It seems nga kung lang taon mo kung mag-proceed din man sa Senado for trial, wala sang numero to impeach the Vice President. Ito So, sa mayoriya nga dan, daw may ginatira pa nga duha karon. Pamilya Villar karon, daw may kaso na sila. So most likely, matabuli ng ila sining buto, Congressman Tupas? 9 to defeat lang eh. Siyam lang kinahanglan para mapierde ang impeachment. And ang mga political analysts subong, sobra na sa 9, siguro mga 13, 14, 15 ang daw hindi pabor sa impeachment. Ibutang tapa nga magnubo. For example, may mapriso nga senador. Let's say, subong may kaso si Senator Joel kay si Senator Jinggoy. Butang tapa si Senator Batobe kay si Senator Bongo sa ICC. Butang tapa mag-20. Mag-20 na lang, senador. Kinahanglan magyapong 14. Ang 2/3 ang 20. So, butang tapa si Senator Chisbe, may kaso man. Kaya bilaan mo, once nga ma-incarcerate ka or mapriso ka, manubo man ang threshold sa Senado. Butang tabi 19 bila ang pwede ka kabuto sa Senado, 13 magyapon ang kinahanglan eh. So 7 lang to defeat. So butang tabi ang isa ka bilyar. For example lang, for the sake of argument, ma-incarcerate be. 18, 12 magyapon ang 2/3 eh. So but silingon, it seems kung subong nga adlaw, wala sang numero sa Senado. Pero ang the beauty of the trial sa Senado is that ang public opinion can change overnight. Kung nami ang pag-present sang kaso sa Senado, basta maglain ng public opinion. Kagabalo ka naman ng mga senador, very very important sa ila ang opinion sa publiko. So basta ginahope man na sang advocates ng impeachment nga basta ipaproceed sa Senado, basta maglain man ang kung magwa na mga ebidensya, basta maglain man ang public opinion kag maswait ang mga senador. Pero sa turnout sa committee level, the way you look at it, Congressman Tupas, duhang possibility, no? Ma-cooperate ang Vice President and appear and submit sa iya sa mga pleadings, or maybe she will not participate. Pwedeng hindi sa mag-participate sa determination sang kung may enough grounds and probable cause, hindi sa mag-submit sa mga pleadings, siya hulaton niya na lang nga maglabot sa Senado kag dito lang sabton ni tanan, Congressman Tupas? Pwede gid. Pwede gid. Kay it depends sa iya. Kay kung hindi siya mag-answer, i-enter ang general denial ng Committee on Justice. And mabutuhay gyapon ng Committee on Justice sa sufficiency of the grounds. And ultimately, mabutuhay sa probable cause. Nagkabalo ka, may political side. Ang political side, depende bida sa sa mga partido sa House of Representatives. And it seems nga kung gusto mo patyo ng impeachment politically, patyon mo na sa sufficiency of substance. Once nga makalusot na sa sufficiency on substance, then most probably
makalusot na sa sufficiency on the grounds kasi probable cause. At least amo na ang ato na experience sa mga past impeachment sa Committee on Justice. So it seems nga makusog ining impeachment kung ako magtulok sa butuhay sa House of Representatives. Sa Yes. komposisyon na Congressman Tupas sa entirety of the House of Representatives, daw anong posibilidad sini kiti may kapital ng 54 abi masuporta sa impeachment complaints kung kinanglanon mo butang tabi 100 sa butang mo 110 na lang to make it safe, no? Malabot din mga 110 kinanglanon na lang nila is mga 56. Kiti may 54 na sila nga nagbuto nga sufficient in substance ko ng impeachment complaint. Da anong posibilidad sini nga ma-overturn ini sa plenary kag hindi magsaka na sa Senado nga hindi kalabot sa Okay. 1/3 of all members of the House ang mag-endorse Congressman Tupas. Okay, remember, this is not only a legal process, but also more of political process, no? Especially sa House of Representatives, kag sa Committee on Justice. And ang pagtulong ko sini, makalusot ni sa Committee on Justice. No? Kaya ang Committee on Justice lang to 54-1, tapos ang mabutuhay na, so most likely makalusot ni sa Committee on Justice. Pero ang away naman di sa plenary. Ang plenary, may politika dira, no? Ang politika sina, mabantay sila kung anong body language ng Malacanang. If ang body language ng Malacanang is for impeachment, it's very, very easy nga malabot ang 105 o 110. Hapos eh. Hapos ang 1/3. Basta ang body language lang sa Malacanang, lang taon na sa mga congressmen. So, pero kung may ang body language is ano man sugal man eh. Sugal man eh sa politika because may ara nga 2028 elections. Oo. So paano kung wala numero sa Senado? So, mas mataas pag ang popularity sa Vice President. Diba? So, amo nang ginalantaw man sa mga political experts. That's why, again, pag-abot sa plenary sa Congress, I think mapulong-pulong na ang mga congressmen, ang mga political parties, ma-meeting naman na. Ang Malacanang is very, very important. Ano ang body language? Kung wala gisang black and white instructions, ano ang body language? For impeachment or not? So, kung for impeachment, hapos-hapos. If it's against impeachment, then hindi man na sila kakuha sa 105 o 110. So, mula nakasimple ang dynamics sa House of Representatives. Do you think atong number kahapon almost unanimous, isa lang ang nag-against sa pagkasiling nga may sufficient substance ang impeachment complaint? Do you think, Congressman Tupas, nga ini may patimaan ng mahapos lotson ang impeachment nga ini? In short, mahapos ba lang dalon sa Senado nga ang is already useless para sa Vice President. Agud tong iwaswas yang tanan niya nga depensa dira sa House of Representatives, Congressman Tupas. Yeah, base gan hindi man siya magsabat, no? Oo. Base hindi man siya magsabat para hindi makita ang iya depensa. Sobra ka overwhelming eh. Ang vote sa umpisa pa lang. So kung overwhelming na sa substance nga usually dira ginapatay ang impeachment, then most likely makapasargi man na sa Committee on Justice. Pero ang mga buto nga na can change also overnight because wala sang impeachment nga ma-proceed kung wala sang support ang presidente ng Pilipinas o ng Malacanang. Wala. Kaya hindi mo kaya ang Senado eh. Ang Senado, it needs the influence of the president. Kag I'm sure subong as we speak now, I'm sure ang Malacanang is also may aras liguro think tank nga anong advantages kung madayon ang impeachment sa Senado, anong disadvantages? May tuon na sina eh. Para ultimately kung maglapot ni sa plenary, ano gid man ang himuunta on the side of from the point of view Malacanang kag sa allied ang mga super majority sa Congress sa House of Representatives. Ano giman ang obrahon ta? Ipadayon ta o hindi na lang? Ano mas beneficial sa interest, for example, sa presidente ng Pilipinas?
medyo komplikado ni Congressman Tupas kaya lapit na lang 2028 presidential elections, no. Maybe dako ina nga factor man that could change hambali mo overnight sang mangin outcome sini if not sa House of Reps, most likely sa Senado. Pero sa House of Representatives, Congressman Tupas, sa pangkabug-usan bala sa proseso nga ini, how long nga mag-tener ini sa House of Reps sa nabilin sini nga mga dapat nila sini ubrahon sa committee level and sa plenary. Ang sa plenary may deliberations pa dira, or if not may hearing pa dira, or is just for the sake of votation na lang pag-abot sa plenary na, Congressman Tupas? Well, nabutang sa Constitution nga kag sa House Rules nga may 60 session days ang Committee on Justice para matapos. So, ang 60 session days dugay na, no? And akong pagtulok ni hindi ni magdugay sa Committee on Justice because they are also pressed for time. Politically, samtang mainit pa ni, hindi lang dapat magsubra kalapit sa 2028 elections, kinahanglan nila na itapuson. So after sina, may 10 session days nga i-calendar ini sa plenary. Ang plenary may arang another 60 session days, no? Pero syempre hindi na napagdugay nga mo na, ang ginaubra sini the chairman of the Committee on Justice will present a report. Do parehonibles ng mga bills, present siya sa plenary, may debate pa ni sa plenary. Then ang voting sini roll call. Isa-isa ni ka miyembro sa plenary ang mabuto. Kung ano ang ila. Is it depende kung ang for impeachment ang report, then pwede nila i-affirm. Pero pag sila nga dismissal, pwede overturn. Basta 1/3 ang threshold. Basta may 1/3 ang plenary, muna ang masunod. Pero sa plenary, sa pag-report na sang Justice Committee, let's say for example, kung basihan tabi ang resulta sang binutuhay nila sa determination of form and substance, sabi nga mapasar ang complaint to the plenary for the impeachment of the Vice President. So sa plenary sini, hindi na kinahanglan or required pa ang appearance ang impeachable official just like the Vice President, Congressman Junjun? Wala. It's not required. Okay. Ang matindog sina sa plenary, ang Committee on Justice na chairperson lang. She will defend ang ila report kung ano man ang ila decision. Ang sitwasyon niya kung mag-abot niya sa Senado, pag labot sa Senado, sini most likely sini mga middle of the year guro, Congressman Tupas? Pwede gid. Oh. Pwede gid. Pwede gid kaya Committee on Justice, pwede sila kaadlaw-adlaw nga hearing eh. So, yes. Ang masakit ara sa Senado, no, because of the composition of the Senate right now, nga very very slim ang numero iya subong sang mayoriya, ang ila sining abanse abi sa minoriya, Congressman Junjun, na mo nang natanaw ta. Well, kung lang tawon mo ang majority ang ibanda hindi man sila sa impeachment subong eh. In fact, very very vocal naman. Like for example, si 𝐷𝐕𝐄 Congressman, Senator 𝐷𝐕𝐄, majority na siya. Pero hindi man siya gusto impeachment. I don't know kay sa isa ka Cayetano. Diba? So, ang mga Villar sa majority man na, pero ang pagtulok both of them, duwa sila, ang mag-utod, will be against impeachment. So, kung nang taon mo gidya subong adlaw, wala gidya numero. So it's an exercise in futility, no? But we cannot tell, Congressman Junjun. There might be miracle that may happen, pero ang pamangkot sina, ano posible makapabaylo sang tema nga ini o kon sang sitwasyon nga ini subong. Let's say for example sa House, ang tindog karon kag bayhon sang House is to impeach the Vice President mo. Ano maka-overturn sina sang tide nga ina? Kag sa Senado, ano maka-overturn sang tide nga ina? Nga ang ila subong hagyo daw against impeachment, nga ang tide magkadto sa pro-impeachment, Congressman Junjun. Anong pinaka-factor? Okay. Well, I agree. I agree sa imo, Katropang Jocelyn, nga subong sa House, ang ila stand impeachment because of the vote. No. Pero kabalo kang House, ang mga congressmen, they follow instructions. Both of them. And ultimately, anong instruction is ang mga heads ng ila partido? So, kag ang mga heads ng partido nga ni,
they are members of the super majority nga coalition. And definitely, ang siliguan, ang kumpas ng Malacanang is very important sa House of Representatives. So on its face, very overwhelming for impeachment, but volatile ang situation, very fluid, it could also change. Assuming maabot sa Senado, ang Senado, I think there's only one factor na maka-change ng ilang opinion and mga base nila is the public opinion. Anong opinion ba sa pumuluyo? Ano na sila, election at large eh. No. So kung sobra ka popular si VP Sara Duterte, basta madalahig sila kung magbuto sila for impeachment. Mhm. So public opinion is very, very important sa mga senador. Sa House, kumpas ang Malacanang. Yes. Sa Wala Senate, sang sentimiento public sang opinion. publiko. Yes. Okay. Sa House, kumpas sa Malacanang o konbolsa sa Malacanang kong? Possible. So, amo ng mga balantayan. No? You know naman, mga katulad sini, may mga, may mga compromise nga mga hinambalanay, Congressman Junior, would do no, sa mga kumpasanay sini sa mga leaders ng partido bala. Mga Pero- titular heads diri subong, just like former President GMA, Manny Villar, di kuangkos of the NPC. Wado no, kung anong kumpas nila sini Congressman Tupas. Well, sa subong, nakita tang ang stand clear. Ah. Clear subong. Ang House for impeachment, ang Senate, wala numero. Mhm. Pero, ang situation, dumudamo, because it's complicated. Dali na lang ang eleksyon, 2028. May mga problema kita sa flood control nga ang tao akig pa. Si Vice President Sara Duterte is more popular than the institution that is trying to impeach her. Baliskad eh. During our time, mas popular kami sa gina-impeach namon. Because ang very essence of impeachment is that wala na trust ang publiko sa public official. So it's very, very awkward nga ang institution nga nag-impeach among wala credibility. Mhm. So it seems subong for the impeachment, pero ang situation is very complicated, volatile, fluid, anything can happen. Okay. Now, makadtoabi kita sa diskusyon sa legal sining proseso, Congressman Junjun. For example, gusto lang nato ni pamangkot, isa sa mga grounds diri ang expenses ni Vice President during the time na siya ang appointed secretary of the Department of Education. Ang iya sining confidential funds amounting to 625 million. Ang argumento ng gasiling ang akto yato kung may salagid man siya is not an impeachable offense because ang iya mandato sa paggastos ng kwarta at that time as Secretary of the Department of Education kag hindi ang mandato sang Vice Presidente. Anong pananaw mo sini sa legal nga punto dira, Congressman Junjun? Well, that could be an argument, no? That could be an argument nga, pero at that time ang ako na yung paglantaw at that time she was not only the Secretary of Education pero sitting pagyapon siya nga Vice President. Mhm. So ang action siya, it's not only the action of the Secretary of Education, but at the same time, it was term niya to and tenure niya as Vice President. Mhm. So I think mahina na ang argument. Ang mahina ang argument nga balon mo nga ano gay ni nga adto nga time niya hindi siya kuan. Ang iyang action is not Vice President. Oo. I don't think it will hold water sa legal. Pero, and also, ang tropang Josil, lantawa bala ang sa una nga before 1987 Constitution, wala sang betrayal of public trust na grounds for impeachment. Mm. So may ara ang mga bribery, treason, graft and corruption, culpable violation of the Constitution. Pero under the 1987 Constitution, one ground was added, and that is betrayal of public trust. So ang betrayal of public trust, it's not for the Supreme Court to say what is betrayal of public trust. It is for the people through their elected representatives. So dako-dako ang leeway kag discretion sa mga congressmen, sa Committee on Justice, kag sa mga senador kung what constitutes a betrayal of public trust.
kung ano man na, bisan hindi na crime, for example, hindi siya criminal under the revised penal code and under the laws of the Republic of the Philippines. But when, for example, kung ako senador o ako congressman, if it constitutes betrayal of public trust, then it is a ground for impeachment. So mas nasubong, mas may leeway na, mas may, because of that ground nga ginugang sa 1907 Constitution. Kay daw dira nakasintrong isa sa mga mabulubog at nga grounds for impeachment, Congressman Junjun, because bribery reportedly happens during her incumbency as Secretary of the Department of Education. Remember the case of 𝐰𝐢𝐭𝐡 nga kuno ginhatagan niya to paldo-paldo nga kwarta na sulod sa sobre coming from the Vice President. Nga ang hambal sa Vice President niya, no, it was given to me by the First Lady for the Department of Education. That's why nga I gave it to the people of Department of Education. Kalakip dito si 𝐰𝐢𝐭𝐡. Dira naka-angkora abi ang isa sa mga mabulubog at nga grounds for impeachment, Congressman Junjun. Correct, correct. In fact, mabugat ning grounds, no. Same man kay Presidente Marcos. Atong impeachment nga gin-file, pero lain ang result, di ba? So ato iya insufficient in substance, iniya sufficient in substance. So ginapakita sa aton nga it's not just a legal process ang Committee on Justice, but it is also a political process. Mabugat nga ground, pero lain ang result sa butuhay. Kay lain ang apresasyon ninyo nga mga abogado, abi kay nakatuon kamo ya Congressman Junjun, sang sa appreciation sang ordinaryo nga tao or in ang kalabanan, abi, no, speaking in behalf of those who are non-lawyers, ang apresasyon kalabanan, abi, Congressman Junjun, nga kundiin dito ang medyo madugo kag kontrobersyal nga issue, kag ang sentimiento sa tao didto na lang nagaulupod, abi, ang iban Unlike sa inyo nga mga abogado, ngiti ginahimay-himay nyo da kung ano ang mga legal basis. Sa ordinaryo nga tao, wala, kundi ng sentimento sang kadamuan daw dito na lang nag-uulupod, bala, Congressman Junjun. Yeah, pero when it comes to impeachment, the sentiments of the ordinary people, I think ang sentiments are more important. Because, kabalo ka ha, kantuabla, bisan mga abogado man ang Committee on Justice, pero hindi man sila wala man sila practice adlaw-adlaw sa korte. Ang iba na wala nagabasa Ang iba na hindi na well versed sa lay. Ang iba matamad. So I think pag abot sa Senado, hindi man ay judges nga tutuot. Diba? Either actor, artista, o kung ano man da, mas jutay da yung abogado. So when it comes to impeachment, sa katropang Josil, mas importante ang appreciation sa ordinary people because ginubra ang impeachment kay hindi na siya para sa korte alone. So that's why kung bisan abogado, for example ako, kag let's say ako isang chairman ako sa Committee on Justice, so ginabalance ko. Very strictly legal kita, pero I also know na may political aspect. So amo na komplikado siya. Okay. Doon kadako ang ginatawag sining pressure sang political aspect abi sa binutuhay nga ini sa House of Representatives, Congressman Junjun. Well, amo na pinakadako ang aspect ang political. Okay. More than legal. Sa Senado, we do understand most likely daw dira gid yang battleground sini the way we look at it, no, as of now, Congressman Junior, as of now ay patakibalo buwas basi kung may mga maghinabo pa. Pero ang batalya ara sa Senado right now, if we speak about kumpas kag dikta sa mga tawag naton sini leader sang mga partido nga ini, daano kadako ina nga naga-influence sa Senado abi among senators sa ila sining pagbuto pabor or hindi pabor sa impeachment? Not so much kay ang House of Representatives, ang constituency mo, once nga hindi ka magsunod sa kumpas, let's say wala ka project, subong ginahambal nila nga wala na sa pork barrel, pero in fact may mga pork barrel yapon. Diba? Despite of amo na natabo
nga amo na ni kalain ang natabo pero may ara mangyapon. So wala ka papay kung hindi ka magsunod. So ang mga congressmen niya, ano lang sila, soldiers, soldado lang ni sila. Pero ang Senado, ang ila-iya nga constituency, parehas ang constituency sa presidente. So, ang ila na iya, ang public opinion, ano ba sentimento? Dira kami. And most of them, dira sa sentimento sa ang pumuluyo. Okay. So, kinahanglan, unpopular katamang gina-impeach. Pero kay Corona was unpopular. Mercedes Gutierrez was unpopular. Mas popular kami tuya kaysa gina-impeach namon. So, dapat siniya, ang popularity ni Vice President Sara, manubo gid siya, mas mataas pa ang popularity sa Senado sa iya. Pero sa subong niya, siya ang pinakataas nga popularity of all government officials. Sa pagtanaw ni mo, Congressman Junjun, anong pinakadako nga backlash ni if you go against this very popular right now, as of now, very popular nga Vice President, if you go against her, i-impeach mo siya, for example, sa Senate, anong mga possible backlash sa sini? I-impeach ang House, what would be the greatest possibility nga backlash sini Congressman Junjun? Well, ang backlash niya is 2028. Okay. Assuming ano na siya, futile siya, it's useless siya nga impeach mo sa House, nga hindi siya ma-convict sa Senado. Kaya matabo, ang election is just around the corner. What if magdaog siya, Presidente? So, kung magdaog siya, Presidente, ining mga nag-impeach sa House of Representatives, siyempre, balikan man sila, no? Or malukso man sila ang usual nga political butterflies. Ang sa Senado iya, basi mapirdi ka sa elections mo man. Oh. And ang pinaka-backlash niya is bisan ma-impeach pa sa House si Vice President Sara Duterte pero hindi ma-convict sa Senate, do ihatag mo sa iya in a silver platter ang presidency. Siyempre, once nga ma-inosente ka, absolve ka sa Senado, mataas, mas-shoot up pag ang popularity mo eh. Kung 40-50% ka siguro, grabe na kayo, ma-80 ka. And at that time, lapit na lang eleksyon. So I'm sure, although subong, yung sigurado nga ma-impeach sa House, pero I'm sure, may grupo subong nga nagatuon, ano gid lang himuon pa nga makabenepisyo sa administration. Okay. And basta makibot lang kita kung ano ang results na. Last minute basi kung may ara magkumpas ka magsinggit Congressman Junjun nga okay para nga mag-unite na lang tanan kag mauntat na ning turmoil sa politika sa Pilipinas let us all drop our complaints against the Vice President. How's the possibilities Congressman Junjun? Well, kung halina ko ang kumpas nga na is even if hindi na ang black and white order or instruction, pero ang kumpas nga, let's say kung naman ang linis sa Malacanang, ang stance ng House will change overnight. Okay. Sunod lang na iya. So, in short, sini ang dako nga factor diri kung ma-impeach ang Vice Presidente sa House o kung ma-dismiss ang iya sining impeachment complaint sa House, ang dako diri nga kumpas gidya Malacanang, Congressman Junjun. Definitely. Again, ang guiding principle, no impeachment will ever succeed in the House without the support of the party in power. And in the Senate, depende na iya. Ang Senate, it's anybody's ballgame. Oo. Pero by the way, first talk about backlash ini kag mangin epekto sa 2028, damo ang mga challengers waiting sa kada distrito sa mga congressmen Kong Junjun, if that's the case. Kay for example, if your congressman sa distrito karon is pro-impeachment and hindi may impeach ang Vice Presidente granting for the sake of discussion, laban-laban manimuron gid na ang incumbent congressman Congressman Junjun? Well, number one, di ba wala credibility ang Congress, subong. Oo. Wala credibility. Tapos siyempre, mag-eleksyon, once hindi ma-impeach, ma-convict ha, bisa ma-impeach pa pero hindi ma-convict, budlay. Politically. Oo. So, in short, sini Congressman Junjun nga, if in case, aton na probability ni,
Pero dako man ang probability sini nga sa Senado, kung basa-basahon ta subong tindog nila subong is anti-impeachment, no? Yes. What will be kung ano man ang mangin resulta sini sa finally sa Senado, may dako ini nga backlash if ang Senado maghambal dismiss ta ni, there's no sufficient grounds para i-impeach nato ang Vice President. Kung magdesisyon sila to that point for the sake of discussion, do you think may pikto ini sa local politics? Well, to a certain extent may ara because in that case, ma-shoot up agad. Masubra pa ang popularity ng Vice President and ang chances siya madako pagid sa elections. And kabalo ka naman, in Philippine politics, kung sino ang gadaog ang presidente, mas gadamo ang gaamot sa funds. Oh. And you know, ang away-away sa local is pundo-pundo. Is vote buying. So, may ara nga effect ni sa local. And basta balantayan ini. Going back lang, one important point. Oh. Tropang Josiel. I think ang Malacanang, they will have two options man lang. Whether they go all out, all or nothing. All or nothing is for the impeachment. Akong pagtulok ha. Because tanan-tanan na itaya nila sa impeachment kag kung ma-impeach House, may trial sa Senado. Pero kinahanglan kung ma-impeach, kung ma-convict man nilang Vice President sa Senado, wala na kontra. Oo. Diba? So all in na, all or nothing. Kung sa ano bala, kung sa ano ganyan niya, kung sa sugal iya ataran-taran Tudo na. Wala hawid-hawid, no? And for me, that's a very, very dangerous option. Diba? Ang safer option is hindi madayon ang impeachment. It is a safer one. Pero ang problem naman, politically, sino makontra kay Vice President Duterte? Diba? And right now, based on the survey, isa lang ang medyo makabato-bato jutay. And that is Leni Robredo. Oh. And she's not even part of the administration. And privately, naghahambal siya, hindi siya maglakan. So it's a dilemma now. Ginahambal ko niya because this is the amo niya ang mga behind the scenes that will determine whether ma-impeach or not sa House and ma-proceed sa Senate. Ang mabasahan ta sa dyaryo, ang makita ta nga mga bruto, may mga behind the scenes ina. And the behind the scenes is dealings and politika. And that is actually what will make or break ining impeachment. Hindi ang nabasahan tala sa dyaryo na resulta. So amo na ang background So whether they go all in, all out, all or nothing, or caution. Pero ang caution, sino ang ibato nila? Pero kung madayon yung impeachment, kag ma-impeach, kag ma-convict ang Vice President, wala kontra na sa administration. So ang gwa isinigaling sa sitwasyon subong I don't know kung amo man ang observation nimo Congressman Junjun. Daw nagbalik kita sang 2010 sining presidential elections wherein ang hambal nila ang endorsement sang incumbent leader and the president at the time is a kiss of death. Right now, because of the very unpopular karon ang administrasyon, ang liderato sa administrasyon, is just like a kiss of death also ang isining endorsement. I don't know if you agree with that. Whether popular or not, as long as you are the sitting president, ang mga politiko nga ni maupod sa imo until tunga-tunga sa eleksyon. That's the history. Even during the time kay Pinoy, President Noynoy Aquino, it was very clear that Noynoy at that time in 2010 will win. Pero wala may maupod sa amon gyapon. Wala. May gadil lang sa amon nga magtunga nga tapukwaon na ang mga pundo nila, kwaon ng project, and they will file sa administration. Tapos, kung lapit na lang eleksyon, mga 2 weeks na lang, mabaliskad sila. So, kung iya, for sure, as the impeachment, maupod sila sa administration. Ang mga congressmen. Pero, sa eleksyon na, sa tunga-tunga na, malukso na sila. Most of them. Grabe nga mga plastaran na That's the reality.
Pero sa pagtanaw nimo, pananawan mo na inisubong Congressman Junjun, ang declaration ni Vice President Sara Duterte nga mapadalagan sa 2028 elections, ini siya somehow makaapekto ayhan sa mangin tindog kag desisyon sa mga congressmen ta right now tackling the impeachment complaint against her. Definitely. Definitely. Kaya may mga ibanda nga sang last year nagpirma or may huyog last year nga i-impeach siya. May ibanda nga hindi man magpirma subong na. So, and that I think, objectively, I think that's one of the main reasons why she declared early. It's a notice. Padlagan ako presidente, ha? So, notice na sa public. Or actually, not even a public, eh. Ang publiko bala na, it's a notice to the congressmen and senators. Okay. Ang isa pagit Congressman Union is this. Madamo sa mga congressmen, ang gin-report primero kang nagwa during the different venues sa investigation sa flood control corruption. Nga dapat kung tani na investigaran kag pasakaan kaso, but for whatever reason, pilang bilog lang na pasakaan kaso. Do you think it has something to do with this impeachment? Also, Congressman Junjun, kag kun napasakaan na to kaso, pariyo sabi ko na ko man pasakaan kaso, personally ko na ko Congressman Junjun, ha? Hindi ko ya mag-upod sa inyo, ya pasakaan nyo ko kaso, ako lang, pagkatapos tanan kami, o damo kami, naghimo sina, ako lang. That's the way I look at it, Congressman Junjun, eh. Well, it's sad, though. It's very sad, no, kasubo. Pero we have, well, I have been chairman of the Committee on Justice for 2 terms. And siguro ako lang chairman sa Committee on Justice nga nag-hearing ako sa sulod sa maximum bilibid prison. Nag-hearing ako, ako ato personally. And it's also kasubo man nga we have a broken justice system. Kasubo eh. May araman nga okay, pero in totality, broken ang justice system ta. And kabalo man kita, ang politika is dealings. So ang dealings nga na is not only money, but also kung sino go-wield some power can also make the dealings. And ang mga congressmen and we also know na siguro 80% sa mga congressmen subong are also guilty of graft and corruption. Not only flood control, but also sa infrastructure projects. Sa mga AX, sa mga, ano ganyan patawag nila, ang ayuda. I'm sure of that. It's a public knowledge. Especially sa public works, no? Most of them. And siyempre, anong kumpas ang administration? Diba? So, I don't know, ha? So, reading between the lines, it's up to the public na kung anong kakatabo, no? Kita ako yung ginhambal ko lang ang situation. May mga dealings nga kakatabo. Kag may mga guilty kalabanan ang aton miyembro sa kamara. Natas kamara o di ang Senado. In fact, kagaina, pag istoryahan na ita, ginalantaw tang probabilidad nga hindi nga 24 ka senador nga mabuto. Pwede 20 lang gani. Pwede. So, naganubo ang 2/3. So, ang bottom line is that hindi sila mga anghel ang members ng House of Representatives kung senador. And they can be swayed. Okay. So, with that malawig na almost an hour ng interview, Congressman Junjun, nagpasalamat kami dari sa XFM sa imo sa nga expertise sa legal nga aspeto sa pag-discuss ni tanan para mapatag naton sa ato sa nga mga kauturan sa ato sa matag para mati dari sa XFM Iloilo. Siguro in some other times basi kahulam kami liwat sang imo sa nga expertise sa kinaalam Congressman Junjun because we don't understand the malawig-lawig pa ning impeachment nga issue Congressman Junjun. Salamat gid kong with that information. Basi lastly, may mensahe ka sa mga pumuluyo ta dariya sa Iloilo, labi na gid sa mga pumuluyo ta dara sa 5th District. Well, una gid thank you sa opportunities. Nang una abita malawig na tong inistoryahan ta, abita na cover ta na tanan. Pero damo galing hindi ta pa ma-cover sa impeachment. So para sa Northern Iloilo kag sa aton sa Iloilo, bantayan tayo ng impeachment because may dako ning epekto no sa aton futuro. Whatever happens here will affect the 2028 elections. And ang 2028 elections will affect our lives
especially sa tanan nga graft and corruption nga issues nga ginatubang tasubong. So thank you so much, katropang Josil. God bless us all. Salamat. Good morning. Thank you very much. There you are. Si Iloilo 5th District former Congressman Congressman Neil Junjun Tupas. Nakaagi siya head prosecutor sa impeachment complaint and impeachment proceedings. And for several times during the series of impeachment cases filed against impeachable officials, Merceditas Gutierrez, CJ Corona, nangin kabahin ini siya sang ginatawag nato sa mga public prosecutors at the time. He is the congressman representing the 5th District of the province of Iloilo. Our very eloquent in terms sa legalidad kay abogado, si Congressman Junjun Tupas, kag nakaagigid mismo sa batalya legal sa proceedings and trial sang impeachment before sang ini siya congressman pa. So with this, ladies and gentlemen, we'll learn, and according to Congressman Junjun Tupas, ang House of Representatives, ang impeachment, ang pag-prosper o kon hindi sang impeachment complaint sa House nakadepende sa kumpas sang Malacañang. Without the President's support, wala sang impeachment complaint nga mag-prosper to any impeachable public official. In short, kung ini ang mapasar kag i-impeach ang Vice Presidente sa House of Representatives, botang balon sini nagkumpas ang Malacañang for the impeachment of the Vice President. Okay? Amo nang hambal ni Congressman Junjun Tupas wala sang impeachment complaint nga mag-prosper nga hindi suportado sang Malacañang. Ha? And that is basing sa iya sining experience sa duha ka impeachment cases kung sa diin siya nangin lead prosecutor, nangin tagapagpamuno sa mga nag-prosecute sa kay Gutierrez kag kay Corona. Ang problema lang subong, kay ang gina-impeach nga public official or impeachable official, the Vice President, is very popular. Or if not, to change the word, she is more popular than the institution nga gusto siya i-impeach. Ang House of Reps subong ahay, daway salig ang tao. But ang trust rating sang Vice President, as far as mga surveys are concerned, she is on top. Sa tanan sini nga mga public officials, she is on top. Ang institusyon nga gusto sa i-impeach is at the bottom, ara sa pinakadalom. Unlike sang tiyempo ni Congressman Tupas, nga ang House is more popular, mataas ang trust rating kumparar nimo sa gina-impeach nga public official. Nubo-nubo ang trust rating and even popularity rating at the time ni Ombudsman Merceditas Gutierrez. Nubo-nubo ang trust rating at the time ni Chief Justice Renato Corona. Mataas at the time ang trust rating sang House of Representatives. That's why, nga suportado sa sentimiento sa tao ang aksyon sang House of Representatives. Gamay ang backlash, butamalos negative effect. Kung ikaw, congressman, hindi ka mga alang bala nga basi mga baldata dari. It's because taas ang trust rating sang tao sa institusyon nga gusto i-impeach si Corona kag si Gutierrez at the time. Right now, baliskad. Especially that the Vice President already ang nagpagwa sang statement nga madalagan sa presidente sa 2028. Kung ikaw, congressman, kung ikaw, senador, you know nga as of now, wala pa challenger si Vice President. And she is on top based on surveys. Iban way pa makadeklarar. Ahay, gaigod-igod nga malaga sa rating sang Vice Presidente right now based on surveys. So most likely, kung subong ang eleksyon,
Madaog Vice Presidente for President. Ha? Why ta kay balo sa mga changes abi magkinabo buwas and in the following days and months and year. Pero kung subong, madaog ang Vice Presidente. Kung wala pa challenger subong ang administrasyon sa iya, ang pamangkot sini kung ikaw congressman, kay way man ti mga santos kuno da mga congressman Junjun pa, most of them guilty sa ginatawag sini nga kontrobersiya kag korupsyon. Nga way lang nag-admit. Ti kun ikaw abi ang congressman na karon naghambal ng Vice Presidente nga very popular nga daw siya na ang mangin presidente kung subong ang eleksyon. Do you think hindi ka ayhan mag-offer sang compromise with the Vice President saying, Vice, manukso ko sa imo, mabuto ako to dismiss the impeachment complaint against you sa House of Representatives. Pwede quits na kita. Hindi mo lang ko paglagsoning kaso magpresidente ka na. Because she is the most popular. She is the most most likely the probable president. Because of her popularity. So ang iban sini, may inistoryahan na ni Yogs sila niya. Ma-abstain ta. O galing kay based sa butuhay sa Committee on Justice, gamay na lang ang numero nga sa laparon para makuha ang 1/3 votes of all members of the House. Butang tasubong officially, we'll search, 117 congressmen do we have. So, ang magic number, 1/3 of that is 106. Kay 317, 106 signatures, 106 congressmen is enough. Agud to nga mag-endorse so that mapasa ang articles of impeachment to the Senate. So, ang pamangkot right now, ano ang himuon sa Vice Presidente? So, may hearing pa or deliberation sa determination kung bala impeachable ang mga grounds stated. At the same time, may deliberations pa to determine if there's a probable cause to believe nga ang mga impeachable grounds really happens. So, nakadepende sa House Committee on Justice. Ang pananawa ni Congressman Junjun, the Vice President may not, hindi posible mag-cooperate or hindi magtambong. She will not be submitting pleadings. Hulaton niya lang dito sa Senado. So if that's the case, madasig ang deliberation sa committee level. Kaya hindi mag-intra dira ang Vice Presidente. Because kung mag-intra sa dira kag isubmit niyang kogalingon niya sa grilling, siya alone, hindi pwede ang abogado mag-assist sa iya. So most likely, the Vice President, knowing sang sitwasyon sa House, sang linyahanay, hindi sa dira mag-appear sa House. So, ang masunod sini sa committee, ang committee reports, ang Committee on Justice after determination sang kung bala mga grounds is really impeachable offense, kag may probable cause to believe. Nga, nahimo gid man ina sang Vice Presidente, i-report ini sa plenary. Sa plenary, hindi ini maglawig if permahan ang report, ang articles of impeachment sang 106 congressmen. Amo lang na kinahanglanon. Pagpirma sang report, committee report, kag mag-agree, kag magpirma, 106 lang ka mga congressmen, automatically, inang impeachment complaint will become an articles of impeachment and will be forwarded to the Senate. So most likely dito sa Senado, inisabton sang Vice Presidente. Why? According to Congressman Junjun Tupas. Because dito sa Senado, kung diraya at tubangon ini sa House, sa committee level, madigaya na tanan nga depensa niya. She is not assured nga ma-dismissed ang iyang impeachment complaint dira sa House because of the composition of the House kag base sa binutuhay sa committee level. So ay sasalig da nga ma-dismiss sa House of Representatives. So hindi ka magbabasa sa depensa mo para nga ti mabulaga sila sa depensa mo pag abot na sa trial proper dito ya sa Senado. And that's the thing
discussed by Congressman Junjun Tupas. So hindi magpabasa ring Vice Presidente sa House. Why sa salig nga ma-acquit sa dry, hindi pag updan ang impeachment complaint kapati siya nga may impeach sa dry. That's the body language right now. We're not saying nga mo gidina. Pero there might be changes sa plenary. Kaya basi damo magpang-alang-alang, especially that right now, wala sang kandidato ang administrasyon bunggo kay VP Sara Duterte. And it seems kung subong eleksyon, si VP Sara Duterte madaog because of her popularity. Bisan pa padalaganon ining mga kuno madalagan, just like ang next and far away second sa race right now based on surveys, si Vice President Leni Robredo. With that, nga waay kandidato ang administrasyon karon nga mapag-on, nga ibonggo kay Sara Duterte sa 2028 kung ikaw congressman. Mano ka? Naghambal na nga ng Vice Presidente nga dapat may managot. Ang gagawin lang ng Vice Presidente, siguraduhin na may managot sa ginhimo nila subong sa flood control projects, sa kontrobersiya sa Bureau of Fire, kontrobersiya sa Bureau of Customs, sa natabo sa kay former President Rodrigo Roa Duterte. Do you think kung ikaw, Congressman, hindi kaihan kulbaan sina? Kay kung nahimo inisubong sang Bongbong Marcos administration, pwede ni mahimo kag masarangan ina ni VP Sara Duterte. Why? She is a lawyer, a brilliant lawyer. Ang banaya, abogado man. Diba? Anong hambal ni Digong How? Siya mas grabe pa yung anak ko. Si Inday Sara, mas grabe pa yun. Diba? Mas matikas pa yun sa akin. You see, ladies and gentlemen, if that's the case, pwede man nga manghingabot si Duterte kung siya na magpresidente. Tikon ikaw, congressman, sa subong pa lang, hindi ka mamiyan-piyan, balaan mo nga, mabukaran kag pwede mabukad ang anomalya nga ginhimo nimo kag posible you will be put behind bars, mapriso ka because of very, very blatant sining mga ebidensya. Just like sa flood control corruptions. Diba? Just like what had happened to the former president. Amuni, nga ang mga anti-Duterte, subong, nga sang una anti-Marcos man, pero nag-upod kay Marcos, hindi nila gusto yung Duterte. That's the way we look at it. Why? Kung si Duterte magbulos, malinasan ina sila. Why? Why? Tikon ikaw, manabi, will you be shaking hands with somebody nga nagakagat sa likod mo, kag nagabuno sa likod mo? Diba? So that's how simple it is. Kung anong nabatyagan mo, amo man na nabatyagan sa Vice Presidente. Human as she is. Diba? Gahambalan na nga, hindi ko yan madumot. Nagikay mo na. Nagikay mo na. Sa subong pag-abot sa tsimpo nga makapungko na siya, siguraduhon mo, gati nagata kaso sini mo. Ang kaso sini, sa mga incumbent congressmen subong ay magsuporta sa iya, kag ini magsuporta sa iya. Number 2, sa mga senador nga, hindi magsuporta siya, kagway nagsuporta siya. Number 3, amo ning masakit, sa mga negosyante. Nga nahibaluan sa Vice Presidente, nga amo ini nagbulig, agod to, nga i-finance ang mga kontraya. Amo nang pinakamasakit. Kaya nga, wala sang mga santos sa aton subong. Not until after death that you will be declared a saint. Wala sang santos subong nga way bala nakasala. Buta malun sini, may litib gina pati manegosyante. Sa ila palang balayran sa taxes. Laban-laban may litib na what if, katulad sa una, may lang kaya ginegosya dahil si Lusyutan and the rest of mga dalagkwanto manegosyante. Diba? During the time of Duterte, nabawi ang lugar to gina-occupy sa una sang Philippine Daily Inquirer nga for 50 years. Iya ka gobyerno nga dutaw ay sila arkila. That was the accusation. Diba? And so on and so forth. Ladies and gentlemen, ang problema lang galing kiti is a little bit of a political exercise.
Ang ginagamit subong niya para maghusga sa impeachment, hindi iya ang merits of the case. Hindi iya purely ang pagsunod sa legalidad kag proseso. Kung anong kumpas sa Malacanang. Ina iya sa House. Sa Senado, kung anong sentimiento sang banwa. It's already 8:50 in the morning sa ato sining nga pagparagan. We'll be back sa dugang sining mga balita kag informasyon sa ato sining nga pagparagan. Nakainom na kita kape, no? Anong kape niyo una? Santon Gold Coffee Mix or Santon Plus Coffee Mix or Premium D3 Coffee Mix? Tatlo ni ka mga variants ng kape. It's high time siguro to remind you na inom ka mo sang Santon Gold capsule. Ang Santon Plus Gold capsule, may collagen kag glutathione sa kape yan pero sa capsule may mangustin ng palaya, malunggay, garlic, at spirulina. Ini nagabulig agud to supplementuhan sa mga nutrients needed ang ato sining lawas to maintain good health para hindi kita magka-diabetes, hindi kita mag-high blood, hindi kita magka-liver problem, magka-heart problem, kay healthy foods ang aton ginapasulod. And then may premium D3 soft gel capsule kita. Ngang vitamin D3 nagapabalik sang insulin sensitivity. Kay bangod sang mataas sa blood sugar level sa aton sing sa dugo tabla, blood sugar level. Kung mataas ina, nagakadula kung kaisa sina ang inatawag naton nga insulin sensitivity, naga-insulin resistant. Hindi nakabatsyag ang lawas ta sang signal nga dapat nga mag-release kag san-o sa ma-release sang insulin para mabalanse ang blood sugar level. So kung mag-insulin resistant ka na gani, you need nga ipabalik ang insulin sensitivity sa imo sining nga lawas. Kinanglan mo da vitamin D3 sa premium D3 soft gel capsule. Vitamin D kinanglan naton ina to strengthen our bones para makalikaw sa osteoporosis. Makuha naton na sa adlaw pero kung hindi ka makapainit, ay tlawig, kulang vitamin D sa lawas mo. Make it a habit nga mag-inom sang premium D3 soft gel capsule and you have the power of the sun in a cup. Sa Premium D3 Coffee Mix. Diba? Kag Premium D3 Soft Gel Capsule. And the Santon Vitamin C, which is amoy ini ang universal nga pagkaon sang aton sining nga lawas. Sa mga suki niyang butika kag pharmacy mabakal ini kag sa clinic available ini sa Yes to Health Wellness Center sa A Young Building, Yulo Street atubang ina sa Midtown Hotel. Libre dira ang konsultasyon. Oras sa XFM 100.7 Iloilo. It's already 8:52 in the morning. XFM. XFM. Yes to health! Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy. Magandang araw at welcome ulit sa programang The Secret of Health. Ito ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remilito Oy, ang naturopath doctor, ang katuwang nyo sa pagbabahagi ng mga impormasyon at mga sikreto kung papaano mapapanatili ang malusog na pangangatawan. The Secret of Health. Ikaw ba ay mahilig kumain ng matataba, pinirito at iba pang mamantikaing mga pagkain? Mag-ingat kaibigan dahil ito ay maaring magdulot ng problema sa iyong apdo. Santon Gold Live Testimony. Antoinette Bale po, taga Siniluan, Laguna. Nung nanganak na po ako, bale ang ko 3 months old po, nagsakita na po yung sa may right side ng tiyan ko po. Tapos po sa likod na ultrasound, meron po akong gallstone. At talaga nagsasakit na po talaga yung ko, talagang hirap po ako talaga dun sa sakit ko. Sabi po sa akin ng tatay ko, try ko daw po yung Santon Gold. Nung umiinom na po ako noon, hanggang sa nababawasan, hanggang ngayon po, hindi na siya umaatake po. Santon Plus Gold. Mabibili sa inyong mga suking butika. Ang problema ni ma'am ay ang pananakit ng tagiliran dahil sa pagkakaroon ng gallstone. Ngunit nang masubukan niyang uminom ng Santon Plus Gold ay unti-unting nawala ang pananakit ng kanyang tagiliran. Ano nga ba ang mayroon sa Santon Plus Gold na nakakatulong sa ganitong sakit? Ang Santon Plus Gold Herbal Capsule ay nagtataglay ng bioactive compound na alliin. Ang alliin ay isang sulfuric compound na mayroong kakayanan na
na pababain ang cholesterol level sa ating katawan. Since ang malaking bahagi sa komposisyon ng gallstone ay cholesterol, nakakatulong ng malaki ang araw-araw na pag-inom ng Santon Plus Gold Herbal Capsule sa pagtanggal ng gallstone sa abdo. At tumutulong din ito na makaiwas sa panibagong pamumuo ng mga bato sa abdo. Kaya't kung ikaw ay mahilig sa makokolesterol na pagkain, ugaliing uminom ng Santon Plus Gold Herbal Capsule araw-araw. At ito po ay mabibili sa inyong mga suking butika. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape na gawa sa Santon, soya at malunggay. Sarap araw-arawin. Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Mabibili sa mga butika. Para sa mga coffee lover dyan, mapapaibig talaga kayo sa ating friendly, healthy coffee, ang Santon Plus Coffee Mix. Hindi lang ito basta kape. Ito ang kape na punong-puno ng benepisyo. Kakaiba ito dahil naglalaman ito ng mataas na konsentrasyon ng isoflavones. Ang isoflavones ay isang uri ng estrogen ng halaman o phytoestrogen na katulad sa function ng estrogen ng tao. Ang mga isoflavones ay maaaring kumapit sa mga reseptor ng estrogen sa katawan at magdulot ng mahinang anti-estrogenic activity. Sa ganitong paraan, natutulungan nito na balansihin ang hormones ng isang tao. Kaya kung kape na may benepisyo ang hanap mo, dito ka na sa Santon Plus Coffee Mix. Nagkape ka na, naggamot ka pa. At good news, available na rin ang ating Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may vitamin D3 o ang vitamin D3 na kape na mayroong mangosteen extract at pinatamis ng stevia. Pangdagdag sigla sa ating buong maghapon. Hindi lang pangdagdag sigla ng ating katawan, kundi ito ay pampatibay pa ng ating mga resistensya. Vision Next, marami na ang natulungan. Hindi na talaga ako nakakakita sa kaliwang mata at nawalan na ako ng pag-asa. Sinubukan ko lang mag-Vision Next Plus Capsule kasi ang anak ko gusto talagang gumaling ako. Sayang din kung hindi ko iinumin kasi nakabili na siya. Aking gulat ko nung unti-unting may naaninag ang aking mata. Maganda pala talaga ang Vision Next Plus Capsule at tinuloy-tuloy ko ang pag-inom nito hanggang ngayon. Vision Next, epektibo, subukan mo rin. Vision Next Plus, mabibili sa mga butika. Pag mata na ang nagkaproblema, hassle talaga sa ating pagkilos at paggawa. Kaya huwag hayaan na masira at manlabo ang ating mata. Uminom araw-araw ng Vision Next Plus Soft Gel. Ito ay may mga sangkap na hindi lang pipigilan ang mabilis na pagkalabo ng paningin, susolusyonan din ito ang mga kasalukuyang karamdaman ng iyong mata tulad ng glaucoma, katarata, pterygium, macular degeneration at iba pang problema sa mata. Huwag nang hintayin na maging malubha ang kalagayan ng inyong mga mata. Uminom na ng Vision Next Plus Soft Gel araw-araw. At ito po ay mabibili din sa inyong suking mga butika. Ulitin ko po, para maiwasan ang pamumuo ng bato sa abdo, mag Santon Plus Gold Herbal Capsule araw-araw at ang ating healthy na kape para sa mas healthy level ng hormone sa katawan, uminom po ng Santon Coffee Mix at pwede po kayong pumili, meron po tayong bago na Premium D3 Coffee Mix. Ang Vision Next Plus Soft Gel para healthy po ang ating mga mata. Ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remilito Oy. Hanggang sa muli po nating pagsasahimpapawid sa ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! XFM. Relax, bago nga adlaw na naman. Kayod naman ta sini. Amo na nga bago magpuli, labay anay sa suki nga tindahan. Hindi kalimti mag-relax, mag-Gold Eagle Beer. Drink responsibly. Kung may sakit ka, di mo na alam paano gagaling, di na matagpuan. Isang subok lang nyo, siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang si ginhawa at lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Hits ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ang daming ngunit.
Ang tibay ng katawan mo't solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit. Sa bawat pag-inom, Santon Plus Gold. Kaya huwag kang patalo sa bugso ng mundo. Santon Plus Gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo. Sa pag-inom lagi ng Santon Plus Gold. Ako si Sander. Nasanay ako magpalipas ng gutom hanggang sa magka-ulcer ako. Laging masakit ang tiyan. Kaya bumalik ako sa healthy lifestyle at diet. Sinabayan ko rin ng Santon Plus Gold araw-araw. I feel healthy at magana ang kain. Santon Plus Gold, mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bitin ka ba always sa kape mo? Bitin. Dahil ang kape mo ay sobrang ordinaryo. Wala kang nakukuhang sapat na benepisyo sa kalusugan. Dito ka na sa sapat at tapat. Santon Gold Coffee Mix. 66 antioxidant compounds mula sa mangosteen, moringa, spirulina, garlic. Plus, ang Santon Gold Coffee Mix may collagen at glutathione pa. Kaya't basta kape, Santon Gold Coffee Mix. Sa aroma at lasa, benepisyo at presyo. Panalo ka dito. Santon Gold Coffee Mix. Your extraordinary coffee. Kape na may taglay na anti-cancer. Introducing Santon Coffee Mix. Araw-arawin mong magkape. Sarap at benepisyo ng mangustin, malunggay at soybeans nasa isang tasa ng kape na. Santon Coffee Mix. Mas masarap kapag healthy. Santon Coffee Mix is now available in your leading drugstores. Vision Next. Marami na ang natulungan. Hindi na talaga ako nakakakita sa kaliwang mata at nawalan na ako ng pag-asa. Sinubukan ko lang mag-Vision X Plus capsule kasi ang anak ko gusto talagang gumaling ako. Sayang din kung hindi ko iinumin kasi nakabili na siya. Aking gulat ko nung unti-unting may naaninag ang aking mata. Maganda pala talaga ang Vision X Plus capsule at tinuloy-tuloy ko ang pag-inom nito hanggang ngayon. Vision Next. Epektibo. Subukan mo rin. Vision X Plus. Mabibili sa mga butika. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Kapag may family ka na, dapat sa isang priority mo ang kalusugan ng pamilya. Kaya kami ni Mr. nagtitake kami araw-araw ng Premium D3. Maganda kasi bukod sa nakakatibay ng buto, nakakaiwas ka din sa mga bacteria and virus. Magaling ang Premium D3. Premium D3, ang mas pinalakas at mas pinaepektibo dahil sa VCO at moringa oil. Mabibili sa mga butika. Para sa mga lalaking tigasin, mag-turbo. Pinapalakas nito ang libido. Nakakabuhay ng dugo. Mas malakas, mas tigasin pag nakaturbo. Kaya pare, subukan mo. 100% effective turbo para sa lalaking tigasin. Hando mo bala ang maputi nga banit kag makinis nga kutis? Gamit sang Santon Plus Herbal Soap. Ako si Norma Oda, taga Sibalom. Dati, ang pinoproblema ko yung underarms and then yung an-an. Mula nung gumamit ako ng Santon Plus Herbal Soap, pumuti na rin po ang aking kilikili. Nawala na rin yung an-an. Santon Plus Herbal Soap. Barato na, epektibo pa. Mabakal sa malapit nga butika sa inyong lugar. Santon Plus Herbal Soap. Nagapangita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon kag XFM. Libo-libong pa premyo! Tipuna na ang ginpamakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini magahatag sa inyo sang chance sa kapagdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kag XFM. Libo-libong pa premyo. Magpapati lang sa imong paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Ang Santon Plus Gold ay yes to health talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Ang Santon Plus Gold ay yes to health talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Maraming nagpatunay
katawan. Anti-tumor para sa may mga bukol sa mga part ng katawan na sumisibol. Super antioxidant talagang sakalam. Food supplement capsule Santo Plus Gold yan. Anti-inflammatory at hypertension. Ito ang capsule na maasahan mo ngayon. Meron tong ampalaya, garlic at mangustin, spirulina at merong malunggay din. Yes to health sa katawan ay tumutulong Santo Plus Gold. Umorder na tayo ngayon. Ang Santong Plus Gold ay yes to help talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Maraming nagpatunay sa sakit ay gumaling. Santong Plus Gold na tayo atin na itong bilhin. Kung meron nararamdaman, isanto na yan. Talagang gagaan ang iyong pakiramdam. Matataas na vitamina ang inyong makukuha. Kompleto sa minerals, talagang healthy ka. Ang Santo Plus Gold, minamahal ng karamihan. Tinatakil ito ng matanda't kabataan. Halal certified, exacted ang paggagawa. Pwede sa lahat, anumang edad ka pa. Yes to Health Incorporation, kanilang company. Kung gusto mong magbenta, ikaw lang ay magsabi. Yes to Health sa katawan ay tumutulong Santo Plus Gold. Umorder na tayo ngayon. Ang Santong Plus Gold ay yes to help talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Maraming nagpatunay sa sakit ay gumaling. Santong Plus Gold na tayo atin na itong bilhin. Ang Santong Plus Gold ay yes to help talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Maraming nagpatunay sa sakit ay gumaling. Santong Plus Gold na tayo atin na itong bilhin. Kung mamati ka sa XFM, Sang una, wala kumayo may nabalaan. kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, alas 9:07. Padayon sa ato sa ring pagparagad sa palatuntunan na Bullseye, upod sa gihapon sa inyo sa ring katrupang Josel Banias. Good morning kay Ma'am Mary Ricabar. Ma'am, good morning, how are you? Good morning sa kay Rodolfo Onasin Dilapus. Kag sa tanan nato sa ring XFM Taxi Patrollers, good morning. Sa kay Ma'am Aloha Buayko, good morning. And saying good morning to Miga Eunice Gumban. Kag kay Ma'am Kizuna Ramen, good morning. Sa kay Ma'am Lucille Capio, how are you ma'am? Good morning. Siya, good morning sir. Kag sa tanan niya staff and listeners, especially mga Hong Kong OFW, have a blessed Thursday sa aton tanan-tanan. Sa kay Tristan Wayat Gulay, good morning gid. Sa kay Mr. Fred Bilbao, good morning. Thank you for listening. Sa kay JLC Caro, good morning. Away niya inogpuli si JLC Caro to nami ay plastar to ya. Malinong ang iya to nga lugar ya. Bantay ka lang imo baka to ya, dolyar mo ya gina-income mo. Sa kay Rhea Lial. Ray, good morning. Kag sa pamilya Lial sa Haniway, kag sa Lambunaw. Kag sa tanan nga miyembro sang Fuerza Azul Team, good morning. Sa kay Ma'am Idna Puray, good morning. Kay Ariel Lalata, good morning Sir Josil, thank you. Sa kay Jules Espinosa Hinlo, good morning. Sa kay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso, kay Ma'am Hermite, mga taga Taiwan kag Hong Kong ni. Sa kay Faith Yap, good morning gid and thank you for listening. Hamba ni Ma'am Mary Ricabar, good morning and happy Thursday SM. Take care, stay healthy, God bless you and your family. Salamat. Sa kay Beb Libuon, good morning and thank you for listening. Good morning manda sa pamilya Katedral sa Haniway, sa kay Ma'am Deli Sibalios da, good morning. And Ma'am, good morning, thank you for listening.
And sa tanan sining miyembro sang Forza Assault Team, good morning gid. Sakay Migo Pupotoliasada kaya kay Tekoliasabla, good morning gid. Sakay William Dakinan, good morning gid. Sakay Marie Thalia Mitchilina, good morning. Kay Paterno Sitar Paklibad III. Siya, good morning Katropan Josil. Nami pamati XFM kong pangapi ka Santon Gold Coffee Mix Katropan Josil. Halong permi, God bless you always. Salamat gida kag sa pamilya Paklibar direya sa Uton. Sa kay Mr. Rinaldo Abeto Daras Manduriao. Sir, good morning. How are you? Yeah, good morning gid. Kag sa tanan nga staff sang XFM Iloilo. Sa kay Sherwin Marco Wi, good morning. Kay Kapbots Florentin dira sa Barangay Katropa, Kapians Molo Plaza. Kamusta da Kap? Good morning gida sa tanan nga nagapangapi. Kay Kapato Lee-Kim-Sing, ang ABC President sa Molo District. Kay Janjan Sapyo, good morning gid. Sa kay CEO. Nasunog na mo na CEO mo, Chief Executive Officer. Sa kay Sir Daji Dilima, good morning. Kay Jobol, kay Philip, kay Francis, kay Attorney Parcon, kay Sir Sally, kay Sir Brian Alamo, kay Pastor Bong, kay Nike, kay Vivian, kay Sir Goody. War sa Iran ang ginistoryahan. Away sa Iran. After all, mo nang inasiling naton, ang US karon kag Israel is in ara sa bintahang sitwasyon. But we do understand in war there will be people who will be suffering. Pero remember, nga kung pungsod kag pungsod nagainaway, in war there's also business. Din ka mo mabakal sang missile, din ka mo mabakal eroplano or fighter jet, din ka mo mabakal submarine. See, ladies and gentlemen, mga warfare na gamit inaway sa sitwasyon subong, it's as if this is also a way for US and Israel to promote sang ila sining warfare, sang ila sining inugbaligya nga eroplano, Iron Dome or interceptors, missile, di ba? Kag teknolohiya. So that's business. Sa kay Melbs Anisco, shout out lang kay Paing Turbo Apruebo, President sang Tirik Tuda Rojas Chapter kag Katrupa, member sa Kapis. Salamat. Good morning and thank you for listening. Sa kay Agustos Labios, kamusta dira sa inyo sa Lugta Lawanan Tike? Sa kay Mr. Perfecto Franco Jr., Mr. Perfecto Franco, good morning, gid. Sa kay Nyek Espinosa, good morning. Sa kay Mary Ann Bunda, yamayad nga aga, sir. Ari kami di sa Purok 3 nagapamati. Halong and God bless you and your family kag sa tanan nga staff sang XFM Radio Patrol Iloilo. Salamat. Sa kay Monica Sumagaysay Galarpi, ma'am, how are you? Good morning, gid, and thank you for listening. There is XFM Iloilo. Sa kay dugay na kami ay kitay ni Ma'am Monica Sumagaysay Galarpe ba? Hindi ko gid na siya malipatan mo, dumduman ko gid na sang una. Thank you for listening. There is XFM, ma'am. Sa kay Celsa Balenia Malunes, good morning. Kay RV Chris Caceres, also good morning. Nagapamati. Kag sa tanan nga mga listeners naton, on air, kag online, good morning. Well, dari kita sa pagplastar kay ang impeachment complaint na discuss na naton with former congressman of the 5th District, Neil Junjun Tupas. Sa House of Representatives, may natabo nga changes sa minorya. Ang pag-intindi naton generally, may majority group kag may minority group. Ang minority group, ang ato sila nga pag-intindi, nga ini sila mga kontra-administrasyon. Kay tiara sila sa minoriya, kay kalabanan, hindi man kontra-administrasyon, no? Kontra sa mayoriya. Kung ang mayoriya karon is kontra-administrasyon, kag na butang gamay lang kamo ang pro-administration, you will be called as minority group. Grupo-grupo mo. Ang majority, kag ang minority, duha ka grupo da. So, ang ibang ti independent, no? But they belong to the minority group. Kaya kalabanan sini, kontra sila sa mayoriya. So, ang gina-expectar naton nga ang mayoriya, kalabanan gid sini. And always,
Ini sila kadampig sang administrasyon. Ang minoriya, amo ini ang mga fiscalizers. Amo ini ang naga-fiscalize sang ginaduso sang mayoriya. Iti kanabanan sini conserve the interest sang ila sini nga grupo allied with the administration. Ang minority group is headed by Congressman Libanan as the senior minority leader. Ang iya sini mga deputies that includes Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡 of Caloocan. Si 𝐰𝐢𝐭𝐡 is kakamping ini siya sang una. Halin pa sa una, liberal ini siya. Si Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡. So he belongs to the minority group. Ang problema kay sa minoriya, ang ila sininga leaning is with kakampi man sang grupo sa administrasyon, sang mayoriya. Nagminoriya lang sila because of political affiliation. Pero they are still somehow supportive of the majority nga ara sa administrasyon. So natabo, may mga ginpresentar dari nga mga legislations. Ang pinakimportante subong ining anti-dynasty bill nga gina-deliberate karon sa House of Representatives kag sa Senate. Sa version sang House ginaduso nanday Congressman Adjong sa Mindanao nga 5 ang pwede kapadalagan sa pamilya. Senador Abe, Congressman, Governor, Mayor, kag Barangay Captain, all at the same time. Halin sa pamilya. So ini ginapamatukan ni Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡. Nga siling niya, this is worse than the present dynasty situation, political dynasty there is sa Pilipinas. Yan di takan magsugot karan. Siling niya, that's why I withdraw. Siling niya, sang sponsorship sa inyong nga version. I-withdraw ko yung ako niya nga version. Iduso niya independently ang version niya sa anti-dynasty bill. So with that, ladies and gentlemen, ang report, ang sunod sina, during the plenary, ginduso that he will be removed as one of the deputies sa minority bloc. Pinahalin siya bilang isa sa mga bilang senior majority leader, minority leader. Kaya si Congressman Libanan ang minority leader. Siya isa sa mga senior deputy minority leaders. Ginbayluhan siya sa kay Congressman Leila de Lima, sang mamamayang liberal. So with that, ladies and gentlemen, nagpautwa si Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡. Kay after that speech niya pertaining to anti-dynasty bill, si Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡 reportedly was called to appear before the office of the majority leader nga si Congressman Sandro Marcos together with Speaker Boje-D. And right there and then, si 𝐰𝐢𝐭𝐡, gako niya 65 na ko, selling niya it is uncalled for the majority leader, selling niya, I'll be scolded in front of Speaker Boje-D. Siya parang inatake mo yung ama ko, referring to President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So with that, ladies and gentlemen, pumutok man kag nag-ugat ni Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡. Nagpautuwa siya. He availed sang iya sining privilege speech yesterday delivered before the plenary session of the House of Representatives. Amo ining natabo, ladies and gentlemen, nga makasiling kita nga ang minoriya kag mayoriya, they are all sympathetic to the president. Oh, not only to the president, but to the administration. Kaya nga, sunod kay Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡, sino sila nagbulig para pahalinon ako bilang senior deputy minority leader? With the help of the majority, sila is supposed to be the affair of the minority group. Pero sila nga nag-intrang iban. Because no less than, si Congressman, if I'm not mistaken, Libanan also, ang isa sa managduso dari
and the rest of the identified kalyado sa mayoriya ang nagduso agud to pahalinon sa bilang Senior Deputy Minority Leader nga supposed to be sa nandan kag paiintiende lang naton ha nga mga ara sa minoriya are supposed to be mga fiscalizers ni of the majority or if not of the administration. So ari ang statement and privilege speech ni Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡 of Caloocan. Ang Senior Deputy Minority Leader ay parang No, alter it's ego. Congressman Libanan na eh. Ha? That was Congressman Libanan. That was his reaction after nga si Senior Deputy Minority Leader 𝐰𝐢𝐭𝐡 delivered sa iya sining privilege speech. Ang sabat na rin ni Congressman Libanan nga sila niya budlay man na nga lain ang tindog sang minority leader, lain man ang tindog sang deputy minority leader. Kay ti sa mga desisyon nga ginhimo, ang deputy minority leader nga si Congressman Libanan seemed to be sympathetic with the administration, while si 𝐰𝐢𝐭𝐡 became a critic of the administration because of what is happening right now and kung ano man ang nagkinabo before. That's why, ladies and gentlemen, pamatian naton ang privilege speech ni Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡. If there is anyone more worthy to take my place, it is Congresswoman Laila De Lima. Papasalamat din po ako kay Minority Leader Nonoy Libanan. Alam ko po na nakatali ang kanyang mga kamay. Malaki na rin po ang kanyang sakripisyo sapagkat madalas siyang tinatawagan ni Majority Leader Sandro Marcos dahil sa aking tuloy-tuloy na kritisismo sa mga polisiya ng Administrasyong Marcos. Policies, ulitin ko po, policies, not personal attacks. Mr. Speaker, I believe that I have faithfully performed my duty as Senior Deputy Minority Leader. I have raised questions. I have spoken the truth. I have offered well-meaning criticisms in the interest of accountability. But it appears that this House leadership does not welcome criticisms. And that, Mr. Speaker, is the real problem of dynastic politics. When the President of the Republic has a son serving as Majority Leader of this House, there is an unavoidable conflict of interest when a son becomes overly protective of his father instead of protecting the integrity of legislation. Some time ago, I spoke about the failure of President Marcos to protect the integrity of the 2023, 2024, and 2025 national budget. This Congress inserted and diverted some 1.45 trillion in the national budget. This is unprecedented in the history of our country. Defunding major foreign assisted projects and even the computer-generated maintenance allocations for our national highways. Kaya nagkasira-sira na po ang ating mga major highways. Funds from the PhilHealth and the PDIC were also diverted. Money that should have protected the health and savings of our people, only to end up in ghost projects or substandard infrastructure. And so I ask, why did President Marcos allow this? Why did his cabinet remain silent? How could such massive diversions happen under his watch? Mr. Speaker, it is difficult to believe that this could happen without the knowledge, if not the tolerance, of the President himself, especially when the Speaker then of this House is his own close relative. Hindi pa po ako tapos magsalita nang ako ay sunduin ni Minority Leader Congressman Libanan at dalhin sa opisina ni Majority Leader Sandro Marcos. Pagdating po namin nandoon,
na rin si Speaker Bogie D. Nakaupo po ako, tahimik ako, sinita ako ni Congressman Marcos at tinanong, ano yun? I replied that the anti-political dynasty advocacy has long been one of my advocacies. Ngunit, sinabi niya, hindi yun. Inaatake mo ang aking ama. Ang sagot ko, ang kritisismo ay nakakatulong upang maituwid ang mga pagkakamali kung bukas ang isip ng mga nakikinig. Ngunit, Mr. Speaker, bakit kailangan questionin ng isang miyembro ng kapulungang ito ang aking talumpati? Kung may mali, kung may kasinungalingan, bakit hindi ako debatihin dito mismo sa plenaryo? Sa aking pag-aaral at sa aking patuloy na pagtatanong, lalo kong nauunawaan kung gaano kalaking pandarambong sa pondo ng bayan ang naganap sa loob ng 3 taon ng Administrasyong Marcos. Lalo pa nang ipakita sa akin ni Congressman Leandro Libiste ang ilang datos na tila nagpapakita ng pamahalaan ay parang pinapatakbo ng isang sindikato. I intend to discuss this further in a separate privileged speech. Mr. Speaker, every day I pray to the Lord to give me the courage and wisdom of discernment on what I should do with the responsibility entrusted to me. Madali sana para sa akin ang manahimik. Madali sana para sa akin na sumabay na lamang sa agos upang masiguro na mas tahimik ang buhay at baka manalo pa uli ako sa eleksyon sa 2028. Madali sana para sa akin na itigil na ang laban na ito na maaring tawagin ng iba na recklessness at padalos-dalos. But there is a greater calling, something that I cannot ignore, no matter how inconvenient it may be for me and for my family, something that I cannot close my eyes. Just like when the Lord called Abraham and said, "Go from your country and your father's home to the land that I will show you." And Abraham followed without hesitation. He followed the Lord. Even the uncertainty is unimaginable because he trusted that the Lord would guide him and that he was doing something for God and for his fellow men. For me, what I'm doing is a bit risky, but that would already be an honorable life to live, despite all my weaknesses. 2 weeks ago, may isang gabinete ang kinausap ako. Sinabi sa akin, Guy, ang tingin ng Malacanang, Sara Duterte ka. Sabi ko po, nung panahon ng mga Duterte, ako po yung kauna-unahan na nagsalita laban sa war on drugs. Tinanggalan pa nga ako ang distrito ng aking pondo ng 1 taon. Pero sila, Presidente Marcos, they enabled Duterte. Si Speaker Romualdez, Majority Leader, he enabled the war on drugs. Yung mga kasama natin na nagpo-prosecute ngayon kay Duterte, they enabled war on drugs. Ako po, nakipaglaban. At hindi ko po nilalabanan ang dinastiya ng Marcos lamang. Nilalabanan ko rin ang dinastiya ng mga Duterte sapagkat alam ko na ang punot dulo ng korupsyon dito sa ating bansa ay ang pataba at ngayon mabubundat ng mga political dynasties. Sabi sa akin, Guy, yung mga salita mo nakakapagpalakas kay Sara Duterte. Sabi ko, mali yan. Secretary, ang nagpapalakas kay Duterte ay ang patuloy na mga palpak
na polisiya ng Administrasyong Marcos. Sinabi magpapakulong December 15. Nagpakulong ba kahit isa? Sinabi ipapasa yung Independent Commission for Infrastructure na mag-iimbestiga. Pinasa ba? Binola lang kami. Sabi, magpapasa ng isang makatotohanang anti-political dynasty. Ipa-priority. Ano nangyari? Sa halip na anti-political dynasty ang pinasa ng Committee on Suffrage and Electoral Reforms, ito po ay pro-political dynasties. Hindi lang magpapadaba, magpapabundat pa sa mga dinastiya dito sa ating bansa. Today, I bow out as Senior Deputy Minority Leader of this House. But I am even more emboldened to be a stronger voice against what is wrong with our system. I may no longer have the position. I may no longer have the committee membership. But I still have the knowledge. I still have the experience. And I have still the voice and commitment to stand against what is unjust, what is corrupt, and what is abusive. I am no longer Senior Deputy Minority Leader, that I will be the equalizer in this House. Thank you, Madam Speaker. Thank you, my colleagues, until my next privileged speech. Thank you. There you are, si Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡, former Senior Deputy Minority Leader. Again, napatag na naton kagay na kung anong butambalon kung ikaw ara sa minoriya. Kalabanan sini mga fiscalizers ini sila, sang pulisa, sang administrasyon, kag sang mayoriya. Because most of the time, ang mayoriya is supportive of the administration. Pero hindi amo inaanaga kay nabo abi sa House of Reps. Ang minoriya is as if daw kalyado gihapon sang administrasyon. Nangin minoriya lang sila by virtue of political affiliation and segregation. You see, ladies and gentlemen, sa mo tong statement ni Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡. And ambal niya, he will be a fiscalizer and a balancer and equalizer sa House of Reps despite nga wala na sa committee chairmanship. Kiti kakas ng tanan niya sa mga committee chairmanship. Ano naman ang sabat sang minority leader? It's Congressman Nonoy Libanan, ang minority leader. Nga they move to remove 𝐰𝐢𝐭𝐡 as Senior Deputy Minority Leader and was replaced by Congresswoman Leila de Lima. Si Congressman Leila de Lima tublang naghambal nga ano ganiya? Ang pinaka-popular may ara ko da nga clip halin niya sa driver bodyguard niya mo. Kag may isa man kita ka clip halin sa iya sa nga bodyguard driver man isa pagin si Jonel blato hambal nga hi Jonel. Di ba? Si Congressman Nonoy Libanan, ang iya sining sabat sa nangin privilege speech ni Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡. Ipabatita, why is it? Sila mismos minoriya. But, with accusation niya, with the support of the majority, gin-remove nila Senior Deputy Minority Leader si 𝐰𝐢𝐭𝐡. Kaya mo na nasiling ganin ni Congressman Junjun Tupas kagaina, nga ti dara iya sa House of Representatives, transactional na yung politics na, ang pamulitika. Ari si Congressman Nonoy Libanan, the minority leader sa House of Representatives, in response to the statement and privilege speech made by Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡. Ang Senior Deputy Minority Leader ay parang alter ego ng Minority Leader. Ibig sabihin, kung wala ang Minority Leader, pwede natin delegate ang Senior Deputy. At sa ating tradisyon, Madam Speaker, kadalasan ang pastonero ng House ay ang Senior Deputy Minority Leader na katandem niya ang Senior Deputy Majority Leader.
dito sa plenary. In other words, araw-araw dapat nandito po ang ating mga opisyalis ng Committee on Rules. May kasabihan na we can disagree without being disagreeable. Yan po ang requirement ng legislation na palagi tayong kahit nagdi-disagree ay pwede pa tayong mag-usap-usap. Pero kung dumarating ang punto na hindi na makausap ng majority ang minority, medyo nasa peligrong kalagayan ang ating bansa kasi hindi na natin ma-fine-tune ang ating mga batas. Sinabi ko po, bago mag-hearing ang Committee on Separate sa Anti-Political Dynasty Bill at pinag-uusapan po namin na may pasa namin ang ating Anti-Political Dynasty Bill, ang ating Party List Reform Bill na kung maaari ay mapaganda natin ang mga batas na ito. At sinabi ko kay distinguished colleague Teresi that I think you see this coming. Ibig sabihin, pinangko ko na siya na baka magpalit na kami ng Senior Deputy Minority Leader. Kung sabihin, nahihirapan na ako magampanan ng aking alter ego ang mga tungkulin dito sa plenary. Hindi po pinalitan ang ating Senior Deputy Minority Leader dahil may pressure sa taas. Ito po ay saganang trabaho ng minority bloc ng Kongreso. At nakita ko naman po na ang ating distinguished colleague Laila de Lima ay napakasipag din at nagagalak akong siyang napagkaisahan maging Senior Deputy Minority Leader. Kaya, Madam Speaker, ang minority ay naghanda magpagtrabaho sa ating majority. At kung mayroon mang clouds of doubt, gusto kong linawin po yan, at walang membro sa minority na pinagbabawalan magsalita kung anong gusto niyang sabihin dito sa ating plenary o kung saan mang fora na gusto siyang magsalita. Ang importante, tumatakbo ng maayos ang gulong ng legislation dahil hindi lang anti-political dynasty bill, hindi lang party list reform bill ang importante. Napakarami pa tayong mga batas na dapat atupagin, lalo na nagkakaroon ngayon ng krisis sa Middle East. Itong mga bagay dapat nakahanda palagi ang ating majority at minority para magtrabaho. Yun lang po, Madam Speaker. Maraming salamat. There you are. Ang Minority Leader, Congressman Nonoy Libanan. So, wayagin deny, kagwayagin discuss, ang accusation sa iya that he accompanied Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡 to the office of the Majority Leader, Congressman Sandro Marcos. And si Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡, sa term niya gingamit, ginsita ni Majority Leader Sandro Marcos, bangod ang sita sa iya, nagasiling, goes like this, siya bakit ginakontra mo ang ama ko? Daw mo na. Ha? Because of his sponsorship speech. Kagaya sining nga tindog nga nag-criticize sa ginapresentar nga dynasty bill provisions nga hindi sa kumporme nga isa ka pamilya will be allowed to occupy 5 positions: senador, congressman, governor, mayor, kag barangay kapitan. Amo nang pwede ma-allow under the administration's presented nga anti-dynasty bill. Tiniya magsugot. Could you imagine that? Sa isa ka pamilya, 5 ang pwede kapadalagan. Pwede nga ang isa senador,
kung may senador na sa pamilya, pwede nga ang miyembro ng pamilya makapadalagan congressman. Hay may congressman na kag senador, pwede pagid gobernador, pwede pagid mayor, pwede pagid barangay kapitan. Tiyambal ni Congressman 𝐷𝐢𝐭𝐡, that's too much. That is more than the present sining setup sa dinastiya, political dynasty, dariya sa Pilipinas. So hindi sa kontento. So mo tong sining sponsor speech kag tindog. So if that's the case, say I will withdraw my sponsorship to the bill you are being presented right now. That was the statement of Congressman 𝐷𝐢𝐭𝐡 addressed to Congressman Adyong at the time, presenting the provisions or presenting the plan sa ila sining presentation sa anti-dynasty bill. So if that's the case, I will withdraw my sponsorship. Kukunin ko yung perma ko dyan. Ayoko mag-sponsor niyan. I'm against to it. Siya masobra pa ina nga sistema, sila niya sa present nga sistema, sang political dynasty dariya sa Pilipinas. Could you imagine that? 5 at any given time? Ang pwede sa pamilya makapadalagan? Tikon may kapitan na kamo, sa pamilya, pwede ikaw makapadalagan, miyembro pagid nga isa, mayor. Hindi pwede vice mayor, hindi pwede legislation or legislator, pwede kak mayor. Kung may mayor na, pwede ang iban mong pamilya kapadalagan, gobernador, congressman, kag senador, kag kapitan. Tikon may gobernador na, pwede ang congressman sa pamilya man maghalin. Pwede ang mayor sa banwa mong natauhan. Pwede man kadalagan. So that is more than the existing political dynasty set up diriya sa Pilipinas sambal ni Congressman 𝐷𝐢𝐭𝐡. So ang guwa niya sini, gin-define na lang gid gani kung ano nga posisyon ang pwede kag hindi pwede. But as to the number of family nga pwede makapadalagan kag mag-interest pa politika, ginbutangan mo lang ati 5 kada pamilya So inaiya sa House of Representatives, masadya ya sa House, no? You see, ladies and gentlemen, amo ni karon ang sitwasyon sa House. And so far, with this right now, nagakinabo sa House, apektado ang iban sining mga ginaduso man sa House of Reps. Ang pamangkot sinis, ambal ni Congressman 𝐷𝐢𝐭𝐡, why is it hindi nila ako debatihin dito mismo sa plenary? Bakit ipatawag pa ako sa opisina ni Congressman Sandro Marcos at doon ako? Sila niya sitahin. Di siya kung gusto niya magdebate, dari sila niya dari sa Hall of Congress, dari sila niya sa plenary sa House of Reps. Nga ipatawag ako to sa opisina, yaw pa ko tapos sambal gani. Dinapit din ako ni Congressman Libanan siya kag dalon to sa opisina ya. Gali kay si tahon man ako sa majority leader, happens to be the son of the president. Ti hambal ni Congressman 𝐷𝐢𝐭𝐡, there's a conflict of interest because ang ginaduso karon sa House of Representatives nga ang majority leader si Sandro Marcos, he is also a son of the sitting president. Kag may mga pamilya pagid siya sa politika. Ara da si Senator Amy Marcos, tiya niya. Ara da si Congressman Martin Romualdez, tiyo niya sa pakaisa. Ato to pagid ang mga kapakaisahan niya sa Ilocos Norte. You see, ladies and gentlemen, tiyo niya sa pakaisa or pakaduha, pamilya niya sa kay nanay niya dito sa Leyte, ang mga Romualdezes. So there's a conflict of interest here. Because ang mga nagaduso sini, mismo, ang inadepensahan nila, pamilya man nila, nga may dinastiya man sila sini nga lugar. Just like that of the majority leader. He is being accused nga may conflict of interest. Kay si tatay niya, politiko, tiya ya, politiko, tiyo ya, politiko, pakaisa ya, politiko. Dito ya sa Ilocos Norte. So with that, daway kadtuan kagway padulungan ining anti-political dynasty bill. In short, nalusaw.
Mapasar ini pero nalusaw. Ti ginakusahan siya, ti ginakontra ko no niya si President BBM, tatay ni Majority Leader Congressman Sandro Marcos. Sila niya ano ang rason kung nga ngiti ang tao subong daw hindi na magpati sa administrasyon. Sila niyang sabi daw, may institutionalized at may magagawa ang ICI, Independent Committee on Infrastructure. Ibinola lang kami ng presidente. Ama ni Congressman Igay na. Sabi daw ng presidente, maraming makukulong last December. Wala naman hanggang ngayon. What happened? Diba? That's why, ladies and gentlemen, sa tinor karon sa istorya ni Congressman Igay Erese, nga he will be a fiscalizer and an equalizer sa House of Representatives. Most likely, and he will be attacking suno sa iya sa mga pulisa nga ginaduso sang gobyerno nga hindi sila niya santo sa interest sang kadamaan. 9:45 in the morning. Sa ato sa ring pagparagan, ginadulong sa inyo sang Vision X Plus. Vision X Plus, ini may lutein, beta-carotene, vitamin E, kag zeaxanthin. Ini ang makabulig agud tong mapabilin ta ang good eyesight. Napabilin ta nga manami ang ato sining pananawan bangod sang mga vitamins and minerals present. So ang Vision X Plus is a quality product of Yes to Health Incorporated. Kag ini mabakal sa suki nyo man nga mga butika kag pharmacy malapit sa inyo lugar. Mabakal man ini sa Mercury Drugstore, Rose Pharmacy, TGP, Southstar Drugstore, All Green Pharmacy, Generica, Watsons, and even sa TikTok Shop kag sa Shopee. Pwede ka mo dira ka bakal. Mabakal man ini sa clinic sa Yes to Health Wellness Center sa A-Young Building, Yule Street, at tubang sa Midtown Hotel, may libre pa dira nga konsultasyon. Bisitahin nyo lang clinic from 9 o'clock in the morning. Ara na si Doc Ray Impinado with assistance of Ma'am China and Ma'am Isen. Good morning kay Pastor Rosendo Dolendo Mihi sa Baptist Student Center La Paz. Say good morning, Sir Josil. Blessings to you and your family. Sharing this verse of the day from Matthew chapter 6 verse 3. But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing. God bless everyone. So again from Matthew chapter 6 verse 3. Provided to us by Pastor Rosendo Dolendo Mihi sa Baptist Student Center La Paz. Ini nagasiling, but when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing. In short, kung gusto mo magbulig sa mga nagkakinahanglan, hindi mo pag-ipahambog, kag hindi mo pag-ipanugid-sugid, ngang guaya, ginapahambog mo kag ginatikal mo. If you want to help. Labi na gid ang mga pigado. Kung gusto magbulig, hatag na. After that, wala na. In short, hindi mo bala pagsuknaan nga, siling niya, kamusta sila yung 10,000 nga ginhatag ko to si imo, may bilin pa. Ginhatag mo na nay. Kaya hindi pabugal nga. Si Kwan na nagayuhan na pangabuhi ya, hatagan ko na sa una. Pagkatapos si Kwan na, siya tanaway tsuraya na nag-ayad na tsuraya, binuligan ko na. So, hindi amo ina ang bot hambalon sa Matthew chapter 6 verse 3. Good morning sa tanan sila nga mga taga-Baptist Student Center La Paz kay Pastor Rosendo Dolendo Mihida. Good morning in Pastor Bolsa. Kay Apple Tabanda, good morning. Thank you for listening. There is a XFM 100.7 Iloilo. Mabalik kita sa ibang pagin sini dugay-dugay nga balita kag informasyon. Galindo alangan ta sini katropang BJ no. Sa ato sini nga pagpanganagad. Kay ma-check pagani kita kuntani sa report ni katropang Tibor. Parte ni bala sa mga volantiro, bala da sa super, nga gareklamo, way dun tanda ti espasyo, kag way tandagin tagaan ka lugar. Ti ano ini, Miss Maricel Mabacquiao, ano ning plastada? Hindi ka maghambal, kati may pagka Marcos ka man. Hambal mo, damo mapriso, gali kay waay man. Hambal mo, ma-institutionalized kag it can stand on its own ang ICI, waay man.
kay tigin promisa ini sa una sa Local Economic Enterprise Office with Miss Maricel Mabacquiao. Ang problema sini, basi ginaintrahan naman sang SM. Basi nag-inuti naman dara ang SM. Tawag nila, naglinaon naman ang SM. Kay dumduman nyo kahapon we presented sa ato sa nga program. Ang SM, hindi may ara da sang mall ang SM sa dalom sa super mo. Almost 1/2 sina occupied sa SM. Ina because agreement sa PPP, Public-Private Partnership. Nagpresentar kita sang video kahapon sa rooftop kay plano sa syudad through the initiative of Mayor Raisa Treñas nga himuon na da pay parking. Bilang kabahin sang income, ang income nga ma-generate will be used to maintain sang parking area at the same time magamit man sang public market sang ILOILO Terminal Market, ILOILO Terminal Public Market. While we are presenting this, sanday katropa Romel kag katropang Ira took the video dito kon diin ini dampi located ang parking space and spaces available para sa mga nagapanyenda sa ILOILO Terminal Public Market. Kay may separado pagid nga parkingan niya para iya sa mga mall goers. Tiyang hambal nila, hindi pwede ka video kay dapat ma-coordinate gid kuno sa SM. Tiyang aton we are trying to help the city nga maintindihan naton tanan, hindi lang ninyo pati kami, how it looks like, ano ba lang sitwasyon dito, kay syudad ini ang ma-impose, mahimo legislation or lahi ang konseho sa request sang Office of the Mayor. Ti karon i-prohibit yan ni SM. Nag-flex naman sang poderya si SM nga hindi kuno pwede kay dapat mag-coordinate sa ila. After all, the way we look at it, nga ang syudad, presumably, kay way patakwa statement gid from the mayor, nga ang parking space kay na is a public place, nga gusto iya sa syudad, nga pabayaran, just like that, sa mga pay parking, sa higad sa dalan diri sa syudad, nga napasaran man sang ordinansa, nga nagapanukot sa mga nagaparking dira pero may nagabantay nga attendant. Agud to bantayan na masalakyan dira to ensure and make sure nga masalakyan dira nga nagapark hindi man mahalitan sa may gusto iya manghalit. See? Amo man ang sitwasyon dito sa ibabaw. Tini magkusugot si SM. Kaya dapat kuno magigid sila. So sino dapat ang maghuder sina dira ahaw? Si SM? Maybe that's the case. Amo nang pamangkota kay Miss Maricel Mabacquiao. Maybe that's the case, Miss Mabacquiao. Nag-flex naman muscle si SM para nga hindi pagpaplastaron ang mga bulantiro kag bulantira dira. Sa hilira, halindira sa may mall, masabod ka dari pakadto sa nga street ganina da, Mabini. Pakadto dira bla sa atubang sang Rose Pharmacy da bla. That's why nga kung magsigi-sige ini, ang redundo sa istorya, maguba dari mayor sa syudad, it's not SM. Negosyo lang ng ilada. After all, maganansa sila kay nga, before sila magsulod sa amo nga transaksyon sa syudad, public-private partnership, gina-project study nila na kung bala profitable o kung hindi, that the primary target, profitable o kung hindi, maganansyahan o kung hindi, hindi na sila magsulod sa amo ng agreement, sa amo ng plastaranay, kung hindi sila kaganansya. Ang syudad sa Iloilo, yaway kaganansya. Kay gabalik ina tanan pumuluyo ang ilaya. Part and parcel sang ila lang iya, nga ganansya ang ginabayad nila in the form of taxes. We don't know ba si kon diba? Kayo madalag ko ani mga malls gina directly connect ini sa BIR ang ila sini nga mga machines sa cashier inang tawag naton sina inang nasudlan
inang ga-issue receipt bla. Printed receipt nga mga machine sa cashier. May direkta ina nga koneksyon online ina dapat sa BIR. That's the latest order. Ha? Pero madalagkuan nga iban nga mga malls kag negosyo gaagi pa ina sa ila sining central tawag nato sini IT system. Ha? Tikon mag-agi sa central IT system, may IT man kita dari, and that is prone to manipulation katrupang BJ, hindi ba? Oh. But we'll not discuss that sa part niya sang SM. Ha? Ti ang pamangkot karon sa syudad with the mayor. Ti mayor ginahudiran kay SM Tusbo, pati gani ma-present ang media to help the city. Let the people understand and show to the people amo ining plano, amo ining lugar nga plano sa syudad nga i-implement ang pay parking. And that is with the presumption nga that is being owned or if not being managed or if not ang may poder dira, ang may authority, city government, and that is for public use. Tihudiran pa ya karon ka SM? You see, ladies and gentlemen, sino maguba? Mayor. Diba? Ang mga vendors karon nga away sila ginhatagan kuno pwesto. Kag hindi na sila pagpaplastaron nga magbilad sang tig 20 pesos, taga 20 pesos, 30 pesos, 50 pesos nga ginpanitan nga takway. Tinumpok nga talong nga tag 20 pesos, 50 pesos. Ini na sila kabaligya dira sang tinumpok sang bagungon. Hindi na sila dira kabaligya sang tigpulo kapisos nga bugko sang pitchay. Bugko sang tugabang. Hindi na. Pulo ka pesos nga tumpok sang inog-aslom mo da. Pareho sang batuan. 20 pesos nga tinumpok sang kamatis. Hindi na. Ha? So, ang pamangkot sini with Miss Mabakyaw, why? Tinagrally sila kahapon ito with the support sa mga cause-oriented groups. Pero galing daw alang-alang tas tiyempo eh. Katropa Tibor, daw alang-alang tas sa tiyempo, bangod sini. Hopefully, ma-present na to nini by tomorrow. And ining mga actuations katulad sina, ining inahimo bla pag flex ang taga-SM. Ang aton man lang sinidiri nagaka-damage mayor. Ay? Kung may baluan na sang syudad, sang pumulo sa syudad, sino ang ilabasulon? It's not SM. After all, mayor. So dapat nga matadlong ini. Sino gid man balang may otoridad dira kag din astang otoridad sa isa kag isahaw? Kay basi mapiktuhan sa uli ang mga nagapaninda dira. Kay ti ginapresume naton nga kalabanan nagapaninda dira mga pigado up to middle class. Kay mga manggaranon ara sila ya sa mall kay air conditioned. You see? Bisan mahal, hay may kwarta tanda. Pero mga pigado amo ning apektado diri sa syudad. Di ba si bila magdulot sa impresyon nila nga why man gali may mahimo si mayor sa SM? Pero it's not the doing of the mayor. It's the doing of SM. Ha? You see? Kung sila pa nag-mayor, sila ano nagidahan ka poderoso? Balis karon tabi, no? Si mayor karon nag-manage ang SM. Si SM karon ang nag-mayor. Kung sino man ang opisyal nila to, ha? Nga ginaprohibit kung hindi ka coordinate si ila to, nga mag-video ikaw sa babaw sa parking space para iya sa mga goers iya sa merkado publiko. Ha? You see, ladies and gentlemen, do ano iyan ang waslik poder nila sini? Hindi pa sila political leader, hindi pa sila mayor. Kung nag-mayor pag inahan guro, ano naging sa ila, ihan guro ka matapubris na. It has something to do kung nga wala ginpaplastar dira ang mga vendors because of the wishes of SM, Ms. Maricel Mabakyaw, of the Local Economic Enterprise Office. Galing iti, why not a tiyempo, galing sa ato sa nga pagparagan. More updates, buwas diri gihapon na.
sa programa sa Bullseye. Kaya lang alang gigitas tiyempo abi. Na? Seke dagi kitas tiyempo. Sa kay Apple di apta batasan na good morning gid. Kay Grace Ledesma, kay Angelis Taasan Ledesma Tubungan good morning. Kay Virginia Pareño, kay nung Rudy, kay Binje Pareño, kag Marivic Pareño Taasan sa San Pedro Molo, good morning. Thank you for listening. There is XFM. And also good morning sa Taasan kag Hilado family sa Zone 3 Ungkaharo from Apple di apta batasan. Kay Jonel Espanyol dahil sa Mandurriao upod sa kay Inday Pula. Good morning gida, kamusta ng Mandurriao? Mandurriao Public Market na kamusta? Okay na? Oh. Sa kay Ma'am Lucille Capio, kung igay Erese, padalagan ka next election, may supporter na si Kong Igay Erese, si Ma'am Lucille Capio. Way nagaling ta tiyempo sa ato sining pagparagan. Dari sa programa Bullseye sa XFM 100.7 Iloilo. Kung pansit mulong paghambalan, kabos! May pansit mulo na tada. Cup ising pansit mulo. Biyernes ako na magkaon. Kung si Kap Boss Florentin pa, biyernes ka magkaon, sila niya Sabado ka gutumon mo. For the best pansit mulo, Cup ising pansit mulo. May ara sila da sa Atria. May man sa GT Mall Pavia, sa GT Mall Molo, sa SM City may arada. Kung gusto naman ninyo ang lugar to gather, reunion, birthdays, anniversaries, large gatherings, kamo, gusto niya exclusive ang venue, pakigangot lang kamo sa The Crib Kitchen Cafe, sa Don Francisco Village, MS del Pilar Haro. Pangitaan nyo na si Mrs. Divina, Divine Katibayan. Gabaton sila dra catering services. Ang The Crib Kitchen Cafe is owned and managed by Ship Captain Sael and Mrs. Divina Katibayan. Kag kung car wash needs naman kinanglan, quick and clean car wash, siyempre. Ara sa kilid sa Altachera Church. Pangitaan nyo lang si Mr. Franz Fuentes sa quick and clean car wash. Sa technical side, upod na si katrupang John Ray Bertiz ang katrupang BJ Sirada. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo. Ako naman si katrupang Josil Banyas, XFM News. XFM.